nyob rau hauv vaj loog huab tais. Thaum no txiv huab tais vaj Hmoob uas yog Vwj Loov Thaij tab tom mob hlwb rau cov tub ntxhais huab tais uas tuaj nyob rau vaj loog no, muaj qee leej qee tus txhoj puab thiab tab tom tsim teeb meem ua rau txiv huab tais ntxhov siab hnyo. Vim txhawj xeeb los kuj txhawj xeeb, yog hais tias txiv huab tais saib xyuas tsis zoo es ho raug mob raug ntsaj lossis yog hais tias ho muaj teeb meem dab tsi lawm, thaum no kuj yuav ua rau lwm tus huab tais uas xa lawv tej me tub me nyuam tuaj nyob rau vaj loog no yuav tsis txaus siab rau txiv huab tais vaj Hmoob thiab. Thaum no txiv huab tais vaj Hmoob zaum tib pob ntawm lub rooj tos, qhov nws tos no yog tos cov tub rog mus coj ob tug me nyuam huab tais uas tab tom ua txhaum ntawd coj los raug txim. Ces nws thiaj li zaum tib pob ho txheem tes rau ntawm nws lub taub hau tib tug qaij hauv dej. Ces thaum no txiv huab tais tus thawj txiv tsav xwm thiaj li txav zog los ze zog thiab hais tias, Txiv huab tais, koj tsis txhob nyuaj siab, tub rog twb tau ceeb toom hais tias ob tug me nyuam twb tau los txog lawm no, ib nyuag pliag no xwb lawv yeej coj nkawd los ntsib koj lawm. Ces txiv huab tais Vwj Loov Thaij thiaj li hais rau nws tus thawj txiv tsav xwm hais tias, Thawj txiv tsav xwm, koj xav hais tias qhov kuv ua no yog yuam kev los yog yog lawm, qhov uas kuv coj cov me nyuam huab tais no tuaj nyob rau vaj loog no? Ces txiv huab tais tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, koj tsis txhob txhawj, tsis txhob nyuaj siab. Txhua txhua yam nyob rau ntiaj teb no ces yeej tsis muaj ib txoj hauv kev uas koj ua txoj no lawm es yuav zoo tag nrho, ua txoj tod lawm es yuav zoo tag nrho. Nws muaj qhov zoo thiab los yeej muaj qhov phem, muaj qhov phem thiab los yeej muaj qhov zoo. Tiam sis seb koj puas npaj txhij ua zoo yam li lub nkoj nyob saum nplaim dej es yuav qaij thiab yuav qaug yuav yoog mus raws li tus nplaim dej uas foo thiab nphau nthwv ib cag tuaj mus. Lub nkoj uas nyob saum nplaim dej yog koj cia tus tus xwb, thaum nws nphau tuaj mus ces kuj yuav ntxeev kus, tiam sis yog koj yoog mus raws li qhov uas kom dej tiaj tus, lub nkoj thiaj li yuav tsis ntxeev. Tsis muaj ib txoj hauj lwm twg es koj nqis tes ib lwm lawm yuav tau noj ib txhis. Koj yuav tsum tau maj mam yoog thiab hloov raws lub sij hawm thiab tej xwm txheej uas tau tshwm sim. Zoo ib yam li tam sim no, koj tau tag nrho cov me nyuam huab tais tuaj nyob hauv koj xib teg lawm tiag. Cuag npaum nkaus li koj twb tuav tau lub dag zog loj ntawm txhua txhua tus huab tais rau hauv koj lub vaj loog lawm. Tsis muaj leej twg yuav muaj tsab peev xwm tsa taub hau siab tshaj koj los sis yog tuam moj tuam si rau koj. Tiam sis nyob rau tej lub sij hawm ntawd los koj kuj yuav tau thaj tsob lawv tej me tub me nyuam thiab. Yog hais tias ib tug twg mus raug teeb meem li cas los koj kuj yuav tau thaj tsob lub txim. Thaum no txiv huab tais Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Yog kawg, yog li koj hais lawm. Tab sis nyob rau zaum no, yog yuav cia zoo li no lwm zaus yeej yuav rov qab muaj dua, yog li yuav daws qhov teeb meem no li cas? Kav Tsawb, lub tswv yim no zaum tas los koj yog tus xav, koj yog tus muab, xav hais tias koj yog tus muaj zoo laj lim tswv yim. Yog li no koj ne, koj ho xav li cas rau qhov teeb meem zaum no, ho yuav daws li cas lwm zaus thiaj li yuav tsis muaj ntxiv? Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus xav mas nyuag yaus xav li ntawm no. Koj yuav tau tawm ib tsab cai tshiab hais tias cov me nyuam huab tais uas nyob rau hauv vaj loog no yog hais tias leej twg tawm mus rau sab nraud, tus ntawd yuav raug txim kom hnyav tsim nyog li qhov nws tau tawm mus ntawd. Txawm nws yog me nyuam huab tais los xij, qhov no nyob ntawm koj ua huab tais seb koj pom zoo hais tias raug lub txim li cas. Tiam sis luag tej hais tias ntaus taub hau lawm los yuav tau plhws xub pwg thiab. Yog li no, cov uas nyob thiab rau siab ntso kawm txuj, tsis tawm mus thiab tsis ua tsis tsim teeb meem rau hauv vaj loog, cov no kuj yuav tau txais txiaj ntsig. Nyob ntawm yam txiaj ntsig ntawd seb koj yuav muab dab tsi rau lawv. Tom qab koj tsim tau ob txoj cai no lawm, koj mam li tsim ib txoj cai los tiv thaiv kom txhob raug teeb meem los ntawm lwm tus huab tais. Xws li yog hais tias yog leej twg tus me nyuam tsis mloog lus es tawm mus tsim teeb meem rau nws tus kheej nyob rau sab nraud los sis sab hauv vaj loog no, txog rau qhov hais tias raug mob raug ntsaj los sis txog rau txoj sia, ces nyias yuav tau tham tsob nyias qhov teeb meem xwb. Tas li kuv xav pom thiab lub tswv yim ces tsuas muaj li no xwb, seb koj ua txiv huab tais koj ho pom li cas. Thaum no Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Zoo kawg, kuv mam li coj koj lub tswv yim ntawd ko coj mus xav thiab tsim kho raws li kuv siab xav me ntsis ntxiv. Ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ua tsaug txiv huab tais. Ib tug tub rog thiaj li khiav tso sawv ntawd los hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus coj tau ntxhais huab tais Paj Nyiag nyob rau tiaj xyoob dag thiab nws tus thawj tub rog los lawm. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, Tso nkawd los ntsib kuv. Ces thaum nkawd nce los txog ntua rau saum lub tuam tsev tom lub qhov rooj cuab lug dav dav tod, ntxhais huab tais ua ntej ho Lis Koob Thaij lawv qab, Ces thaum Lis Kooj Thaij los txog ntua rau ntawm qhov chaw uas cov tub rog sawv, cov tub rog thiaj li ncav tes kiag los thaiv kiag Lis Kooj Thaij tsis pub Lis Kooj Thaij mus ntxiv. Ho ntxhais huab tais thiaj li mus ze zog rau pem txiv huab tais deb nkaus li ntawm txiv huab tais li peb dag, ho Lis Kooj Thaij sawv deb nkaus li tsib dag nram hav no. Ntxhais huab tais thiaj li mus txhos caug ntua. Ces thaum no txiv huab tais Vaj Hmoob thiaj li hais tias, koj ces txawm yog ntxhais huab tais Paj Nyiag nyob rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag ntawd los? Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, yog lawm txiv huab tais. Koj puas paub hais tias koj txoj kev txhaum yog dab tsi? Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, nyuag yaus tau ua txhaum loj heev, tsim nyog txiv huab tais yuav tsum tau rau txim, tiam sis vim txoj kev tsis paub siab paub qis li cas los thov txiv huab tais koj ho zam lub txheej rau nyuag yaus thiab. Txiv huab tais thiaj li hais tias, koj paub hais tias koj ua li ntawd no muaj kev txhaum loj kawg nkaus. Yog tias yeeb ncuab paub txog txoj hau kev neb tawm mus ne, ho neb ho yuav ua li cas? Thiab yog yeeb ncuab paub hais tias koj yog ntxhais huab tais no ne, yog hais tias muaj neeg phem ua phem li cas rau koj lawm, thaum no kuv yog txiv huab tais Vaj Hmoob, koj puas paub hais tias ua li ntawd puas txog lub koob npe hauv peb lub vaj loog ntawm no? Thaum no ces Lis Koob Thaij thiaj li sawv tsees nrad thiab kev ceev ceev nrad los txhos caug ntua ntawm ntxhais huab tais ib sab thiab hais tias, txiv huab tais, txhua txhua yam no yog nyuag yaus lub tswv yim xwb, thov koj rau txim rau nyuag yaus. Thaum txiv huab tais saib zoj pom Lis Koob Thaij ua rau txiv huab tais qhov muag ntsuj lug, nws thiaj li khoov zoj los thiab hais tias, koj, Lwj Xeeb, yog koj los? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, yog lawm txiv huab tais. Thaum no thiaj li ua rau txiv huab tais ntaus nqi tau kiag lawm, vim nws yeej paub txog nws tus xeeb ntxwv no tus cwj pwm zoo, thiab yog ib tug tub huab tais twg yuav tawm tau hauv lub vaj loog no mus ua ntej tshaj plaws yuav tsum yog Lis Koob Thaij xwb. Thaum no ua rau txiv huab tais Vaj Hmoob haj yam npau taws, vim rau qhov nws twb xa Lis Koob Thaij mus kawm txuj nyob rau puag pem nws txiv lub nkuaj twm lawm. Ua ciav tas no Lis Koob Thaij tseem nyob ntawd xwb, thiab tseem rov qab los tsim teeb meem zoo li no thiab. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, zoo, yog tias yog koj tus ntawm koj lub tswv yim, ces kuv mam rau txim rau neb ob tug ntawm koj kom tsim nyog. Lwj Xeeb, koj tus ntawm koj na ib nyuag pliag cia li los ntsib kuv. Tub rog cia li mus hu ntxhais huab tais ob tug ntxhais qhev los ntsib kuv seb. Thaum no tub rog thiaj li mus coj kiag tau ntxhais huab tais ob tug ntxhais qhev nram nws chav coj ncaj qha los ntsib txiv huab tais. Thaum coj los txhos caug ntua, nkawd ob leeg mas ntshai kawg nkaus, ntsej muag mas hnyav tsum sib ntsia xwb. Txiv huab tais thiaj li hais tias, neb ob tug ntawm ko na, ua ciav neb twb yog ntxhais huab tais ob tug ntxhais qhev, neb ho tsis saib xyuas ntxhais huab tais kom zoo li, tseem tso rau ntxhais huab tais tawm mus ua si nyob rau sab nraud. Neb puas paub hais tias phom sij npaum li cas? Tsib hnub tsib hmo tom ntej no ntxiv, neb yuav tsum zov ntxhais huab tais nyob raws hauv lub tsev, nyob raws hauv nws chav, tsis txhob pub tawm hla dhau ntawm taw rooj. Yog tsis li ntawd, kuv yuav tsis yog rau txim rau ntxhais huab tais xwb, kuv yuav rau txim rau neb ob tug ntawm ko tib si. Ho nyob li ntawm Lwj Xeeb koj lub txim, ib pliag saum no los ntsib kuv tau kuv chav mam li qhia rau koj, cia li tawm mus tau. Txiv huab tais thiaj li hais npau taws vog li ntawd rau lawv sawv daws, ces ntxhais huab tais thiaj li hais tias, ua tsaug ntau txiv huab tais, ua koj tsaug. Txiv huab tais rau lub txim sib sib rau ntxhais huab tais xwb, vim nws paub hais tias lub tswv yim ntawm no tsis yog ntxhais huab tais lawm, tiam sis yuav tsum yog Lis Koob Thaij yog tus coj yog tus pha lawm. Ces thaum no lauj, Vwj Loov Thaij los kuj yog ib tug me nyuam uas thaum ub tsis nyiam nyob hauv vaj loog es kawm txuj kawm ci tas hnub tas hmo tsis tau tawm mus ntoj ncig qhov twg. Vim li no thaum Vwj Loov Thaij me nws thiaj li yog tus txiav txim siab tawm hauv vaj loog mus raws nrhiav nws tus kwv Zeej Yim ntawm pab pawg tub ntsuj li ntsa lawm. Ces nws kuj nkag siab thiab to taub zoo txog cov me nyuam uas tuaj nyob rau hauv vaj loog no es raug kaw yam li tus noog raug kaw hauv lub nkuaj. Ces Vwj Loov Thaij kuj xav hais tias yog ua li no xwb ntev mus yeej yuav tsum muaj lwm tus tsim teeb meem ib yam nkaus li no dua ntxiv. Txhawm rau qhov daws kom tau qhov teeb meem no, ces Vwj Loov Thaij yuav tso ib lub hli no kom cov me nyuam huab tais no tau tawm mus ntoj ncig li peb hnub lossis peb zaug. Tiam sis yuav tsum muaj cov tub rog hauv vaj loog no mus lossis hais tias huab tais nrog lawv mus los yeej ib yam nkaus. Tsis yog hais tias yuav tsum tau lam nyiag kev li ntawd mus. Thaum huab tais xav tau li no, ces huab tais thiaj li tau kom nws tus thawj txiv tsav xwm muab lub tswv yim ntawm no sau zwm tseg rau hauv cov hauj lwm uas txiv huab tais yuav tsum tau ua rau txhua txhua lub hli, txhawm rau qhov kom cov me nyuam no txhob laj laj nyob thiab txhob laj laj kawm ntaub kawm ntawv li ntawd thiab. Mas ib txwm yav tag dhau los tsis tau muaj ib tug huab tais uas yuav kam tso tej tub kawm ntxhais kawm tawm mus zoo li no lossis hais tias tso tej me tub me nyuam tawm mus ntoj ncig txhua txhua hli zoo li no. Ces thaum no lub hnub ntawd thaum yav tsaus ntuj yuav tsaus ntuj ntawd, ces Lis Koob Thaij thiaj li los ntsib nws tus txiv hlob Vwj Loov Thaij. Thaum no Lis Koob Thaij paub hais tias nws tus txiv hlob chim heev rau nws lawm, ces Lis Koob Thaij thiaj li tsis muaj tsab peev xwm yuav hais li cas li. Thaum nws los txog nws thiaj li los hawm zog thiab hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus los txog lawm. Thaum no txiv huab tais Vaj Hmoob los yeej chim siab heev, vim rau qhov hais tias nws twb nyuam qhuav xa Lis Koob Thaij mus kawm txuj lawm. Hnub no kuj yog hnub uas Lis Koob Thaij yuav rov qab los lawm thiab, tiam sis ua ciav Lis Koob Thaij ho dhia kev los ua ntej lawm, ces nws thiaj li tsis xav hais lus rau Lis Koob Thaij hlo li. Txiv huab tais Vaj Hmoob ces feej da rau ib sab xwb. Txiv huab tais Vaj Hmoob thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Me tub Lis Koob Thaij, thaum ntej lawm kuv yeej xav hais tias yuav cia koj mus kawm tsib hnub los nyob nram no li tsib hnub, tiam sis koj ho muab tawv thiab tsis mloog lus dhau lawm. Yog li no, kuv yuav rau txim rau koj mus kawm pem 10 hnub mam li rov qab los nyob nram vaj loog no tsib hnub. Yog hais tias peb lub hlis tom ntej no ntxiv tsis muaj teeb meem dab tsi, kuv mam li rov qab cia koj los kawm tsib hnub, mus kawm tsib hnub. Yog li no tag kis kuv yuav rov nrhiav tub rog xa koj mus, thiab mus zaum no yuav tsum mus 10 hnub koj mam li rov los. Thaum no kuj ua rau Lis Koob Thaij nws xav hais tias, cas txiv hlob los hais tias txiv hlob yuav rov qab nrhiav tub rog xa kuv mus, es zaum no yog thawj thawj zaug uas txiv hlob yuav xa kuv mus xwb ne. Tab sis kav liam los mas nws chim chim npau npau thiab ntshe nws hais lus yuam kev xwb. Tab sis txawm li cas los Lis Koob Thaij yuav tsum tau thov txiv huab tais zam txim rau Paj Nyiag, vim rau qhov hais tias txhua txhua yam no yog tim Lis Koob Thaij xwb. Ces Lis Koob Thaij nws thiaj li tau thov txiv huab tais thiab nws thiaj li tsis muaj sij hawm los noog txog hais tias ua ciav twb ntev tag no txiv huab tais mam li hais txog qhov yuav xa Lis Koob Thaij mus kawm, thiab ua yuav kawm ntawd ne, yuav kawm li cas rau li cas thiab lub sij hawm npaum li cas. Nws thiaj li tsis tau noog txog tej ntawm no li. Ces thaum no lauj, txiv huab tais Vaj Hmoob thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Me tub, koj cia li rov qab mus npaj na. Ib nyuag pliag no lub ntuj tsaus, koj nyob nram rooj vag tos, kuv yuav kom thawj hauv rog Kab Tsawb tuaj xa koj mus. Lis Koob Thaij hais tias, Ua li ntawd. Thaum Lis Koob Thaij hais tias ua li ntawd los Lwj Xeeb kuj hais tias ua li ntawd. Qhov Lwj Xeeb hais li ntawd los tib lub sij hawm no nyob rau puag pem txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lub nkuaj twm qub, tus thawj xwb fwb laus twb hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, hnub no txwm rau tsib hnub uas txiv huab tais kom kuv xa koj rov qab lawm. Yog li no, kuv yuav txib neeg xa koj rov qab nawb. Koj kawm tau npaum li no hnub kuv xav tsis txog hais tias koj yuav kawm tau zoo ua luaj li. Tej zaum txuj ci tes taw, kev ntaus tub ntsuj yeej yog yam uas koj nyiam thiab koj txawj. Yog li hnub no twb txwm rau hnub thib tsib lawm, tsib hnub tom ntej no ntxiv koj mam rov qab tuaj nawb. Lwj Xeeb hais tias ua li ntawd tib yam nkaus thaum lub sij hawm uas Lis Koob Thaij hais tias ua li ntawd thiab. Ces tus xwb fwb laus ntawd hais rau Lwj Xeeb hais tias, Kuv yuav xa koj mus lub sij hawm tsaus ntuj xwb, vim hais tias thaum pom kev nyob tsam ces lam muaj neeg pom. Ces thaum yuav tsaus ntuj cov tub ntsuj tshwj xeeb nyob rau pem lub nkuaj twm thiaj li xa Lwj Xeeb rov qab los mus. Txoj kev rov los thiab txoj kev tuaj nws yog nws ib txoj, vim qhov chaw no yog qhov chaw zais zoo tshaj plaws. Ob txoj kev tuaj thiab txoj kev rov thiaj li tsis yog tib txoj. Txoj kev rov yog koj mus, koj yuav mus npaum cas los zoo nkaus yeej mus tsis txawj tshwm thiab tsis pom qab kev mus li. Tiam sis txoj kev tuaj yog koj rov, koj yuav tsis pom qab rov. Ntseeg hais tias ntawd yog cov khawv koob uas los ntawm txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thaum ub lawm, uas nws muab qhov chaw ntawm no zais cia, tsuas yog hais tias cov qub neeg xwb thiaj li paub txog ob txoj kev tuaj thiab txoj kev rov uas yuav mus rau pem nws lub nkuaj twm ntawd. Ces thaum no, thaum Lwj Xeeb rov qab los txog rau nram no, tab tom hais tias Lis Koob Thaij tuaj mus txog rau pem thiab. Tiam sis nyob li zaum no, Kav Tsawb tsuas xa Lis Koob Thaij tuaj txog rau ntawm lub qhov tsua lawm xwb. Kav Tsawb tsuas nkag mus qhib tau daim txiag zeb, khob daim txiag zeb qhib, ces hais kom Lis Koob Thaij nkag mus lawm xwb. Lis Koob Thaij nws tsis paub dab tsi, ces Lis Koob Thaij thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Thawj hauv rog, kuv mus txog kuv yuav hais li cas yog hais tias koj tsis nrog kuv mus? Ces Kav Tsawb thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Koj mus hais rau lawv hais tias koj rov qab raug xa tuaj ntawm no vim yog raug rau txim los ntawm txiv huab tais, thiab zaum no txiv huab tais kom koj nyob li 10 hnub mam li tso koj rov qab los no. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias ua li ntawd. Thaum no ces Lis Koob Thaij thiaj li nkag mus txog tod. Ob tug tub zov lub qhov tsua ntawm no thiaj li hais tias, Xav hais tias ntshe yog leej twg no, rov qab yog koj dua los Lis Koob Thaij? Thaum no hu Lis Koob Thaij lub npe li no thiaj li ua rau Lis Koob Thaij xav tsis txog hais tias cas lawv ho paub Lis Koob Thaij thiab, ua hais cuag nkaus li Lis Koob Thaij twb keev tuaj ntawm no lawm. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Yog kuv tuaj ntawm no txhawm rau tuaj kawm txuj. Thov neb pab mus ceeb toom rau tus xib fwb loj nyob hauv no thiab. Ces ob tug ntawd thiaj li hais tias, ua li ntawd los mas. Nkawd sib sib ntsia, nkawd xav twj ywm hauv siab tias twb nyuam qhuav tawm mus cas ho rov qab nkag los thiab. Ces ib tug thiaj li khiav khiav mus hais tias, mus hais rau xib fwb loj hais tias, xib fwb, Lis Koob Thaij rov qab los. Xib fwb thiaj li hais tias, yog cas tseem rov qab los thiab? Kav liam los mas, hmo no lig lawm, hais kom Lis Koob Thaij mus pw tom nws chav, mus so rau tom nws chav. Kaj ntug tag kis muaj dab tsi mam li rov tham dua. Ces tus tub rog uas mus xa Lwj Xeeb twb tsis tau rov qab los, tiam sis xib fwb tsis sawv los ces xib fwb thiaj li tsis paub hais tias ua yog li ntawd ne Lis Koob Thaij ho rov qab tau los li cas, vim rau qhov hais tias tus tub rog uas mus xa nws twb tsis tau rov qab los. Ces nkawd rov qab los txog, nkawd thiaj li hais tias, xib fwb hais tias lig lawm kom koj mus so no. Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, yog li yuav kom kuv so qhov twg? Ib tug tub rog thiaj li hais tias, tom koj chav ne. Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, yog li ntawd thov koj pab coj kuv mus thiab. Ua rau tus tub rog zov rooj vag ntawd, zov lub qhov tsua ntawd thiaj li xav zoj, ab, ua cas tus tub huab tais no yuav ua nyuaj rau kuv luaj li. Kav liam los mas, yog tub huab tais lawm ces lam ua raws. Nws thiaj li coj tub huab tais Lis Koob Thaij coj mus so rau tom chav uas Lwj Xeeb xuab tuaj pw ua ntej ntawd lawm. Ces thaum Lis Koob Thaij nkag kiag mus rau hauv chav hauv, ua ntej thaum Lis Koob Thaij yuav tawm los mus, nws yeej tu lub txaj chaw du lug cia thiab muab tej pam hauv ncoo tais zoo zoo cia lawm. Lis Koob Thaij thiaj li xav hais tias lawv yeej npaj chav ntawd los tos Lis Koob Thaij. Tib lub sij hawm no nyob rau puag nram vaj loog, tus tub rog uas xa Lwj Xeeb los mus, thaum los txog nrad nws thiaj li hais rau tus tub rog zov rooj vag sab nrad hais tias, kuv xa tub huab tais rov qab los, yog li no cia li qhib rooj vag rau tub huab tais. Lwj Xeeb uas zaum ntawm tus nees ib sab, nws poob siab nthav, ua cas tus tub rog no lam hais li no ne? Ib txwm Lwj Xeeb mus nyob rau pem lub qhov tsua thiab nyob nram no txog tav no twb tsis tau muaj leej twg muab Lwj Xeeb hu ua tub huab tais li. Los yog hais tias nws lam dag kom lawv qhib rooj vag xwb ne? Tiam sis tam sim ntawd lub qhov rooj kuj qhib nrov qes tam sim. Ces tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, Lwj Xeeb, kuv xa koj los txog qhov no xwb, kuv rov qab lawm. Nco qab ntsoov hais tias koj yog Lwj Xeeb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ua tsaug ntau, kuv to taub lawm. Ces tus tub rog ntawd thiaj li phov nees ntws rov qab lawm lauj. Rov qab mus txog puag pem lub ntuj kaj ntug plaws, ho kav tsawb rov qab los txog nram no los lub ntuj kaj ntug plaws thiab. Tab sis thaum no ces Lwj Xeeb thiab Lis Koob Thaij nkawd ob leeg twb nyias rov qab mus pw nyias chaw tag. Kaj ntug tag kis Lwj Xeeb thiaj li rov qab mus ceeb toom rau ntxhais huab tais hais tias nws rov qab los lawm. Ua ciav nws mus txog ntawm rooj vag xwb ob tug ntxhais qhev, mus txog ntawm qhov rooj xwb ob tug ntxhais qhev sawv tib pob ntawd thiab hais rau Lwj Xeeb hais tias, txiv huab tais txwv tsis pub leej twg mus ntsib ntxhais huab tais thiab txwv tsis pub ntxhais huab tais tawm los ntsib leej twg. Yog li no, seb txiv huab tais txib li cas rau Lwj Xeeb ces kom Lwj Xeeb kav tsij rov qab mus nyob li ntawd xwb. Lwj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias, ua cas txawv ua luaj li, ces nws thiaj li kav liam rov qab lawm. Lwj Xeeb tsis muaj cai yuav mus ntsib txiv huab tais. Yog hais tias nws tus huab tais lossis hais tias ntxhais huab tais Paj Nyiag tsis xav mus ntsib lossis hais tias tsis muaj hauj lwm, vim Lwj Xeeb tsuas ua raws li Paj Nyiag tej lus txib xwb. Dua ntawm qhov uas txiv huab tais yuav tso tub rog tuaj txib kiag Lwj Xeeb nram chaw, ces Lwj Xeeb thiaj li rov qab mus nyob tom nws chav, yam ib tug uas tsis paub dab tsi. Tiam sis thaum no Lwj Xeeb kuj coj cov txuj uas nws mus kawm tau los ntawd coj los hos khaj nyob rau tom nws chav thiab nyob rau ntawm nws qhov chaw. Ces nyob rau tib lub sij hawm no, ntxhais huab tais Ntshiab Si uas yog txiv huab tais Zeej Yim tus muam thiaj li tau hais rau Kav Tsawb hais tias, Kav Tsawb, kuv twb nrog koj nyob hauv vaj loog no los ntev ntev lawm, tej zaum kuv yuav rov qab lawm. Txawm li cas los tshuav ob lub hlis tom ntej no ntxiv lawm xwb, koj twb yuav tuaj coj kuv mus nrog koj nyob. Yog li no kuv yuav rov qab mus saib xyuas thiab mus hlub kuv niam, tsam ces kuv ho ncaim kuv niam mus lawm thiab kuv ho yuav nco nco kuv niam, kuv niam los ho yuav nco nco kuv. Tam sim no kuv niam twb los laus heev lawm. Yog li ntawd Kav Tsawb, ncaim tsis ncaim los wb twb sib ncaim ntev tau npaum li no xyoo, ob lub hlis xwb wb twb yuav tau nyob ua ke lawm. Yog li kuv yuav thov ncaim koj mus li ob lub hlis wb mam rov qab sib ntsib dua. Kav Tsawb thiaj li hais rau ntxhais huab tais Ntshiab Si hais tias, Ntxhais huab tais, kuv tsis xav kom koj ncaim kuv mus li. Txawm yog ob hlis, ob hnub, los yog ib hnub xwb, tiam sis yog koj hais li ko, li cas los niam thiab txiv thiaj li tas lub ntuj lub teb. Koj hais li ko los kuv yeej tsis pom qab yuav hais li cas thiab, vim rau qhov hais tias yog hlub koj lawm, kuv yeej xav kom txhua txhua tus koj hlub zoo siab thiab. Yog li ntawd ces cia kuv mus xa koj ib ncua ke, Kav Tsawb thiaj li tuaj xa ntxhais huab tais ti nkaus rau puag tim tus ntsa yeej uas kawg nkaus ntawm ciam teb, ntxeev lawv yuav nqis roob lawm ntawd rau puag nraum lub nroog Ceeb Tsheej lossis lub nroog Laj Tsawb lawm lauj. Ces ntxhais huab tais nws thiaj li mus nws lawm, ho Kav Tsawb thiaj li ntsia ntsia ntxhais huab tais mus ploj qab ntais, ces Kav Tsawb mam li rov qab los lawm. Ces thaum no ntxhais huab tais Ntshiab Si thiaj li pov nees ntws thiab rau siab ntso rov qab los. Nws los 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 txog rau puag nram lub dawm uas nws niaj niaj hnub tuaj mus nyob zov thiab tuaj mus zaum ua si nyob rau nrad tos seb puas pom nws txiv Maum Nyaj Lwm rov qab los. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Ces kuv sim mus saib seb kuv niam puas nyob nrad lawm. Ces nws thiaj li taug txoj kev ncaim ntawd tuaj mus rau ib ncua kev tuaj mus txog ntua rau puag nram lub rooj zos thiab txoj hlua Vaib Vias. Lub nyuam tsev ua ciav nplooj qhua pawg pes lug ho twb tsis muaj tus tu, ntxim li nws niam twb tsis tuaj nyob ntawm no ntev lawm. Lub tw roob no ntsia ntsoov rau puag hauv tus niam dej kauv yeem, twm nkaus ntawm no xwb yog ib qhov chaw uas zoo nkauj kawg nkaus ntsia ntsoov rau puag tim sab roob uas yuav dhau lawm nraum lub nroog Toov Seem. Ntxhais huab tais nws ncig ncig tag nrho tsis pom nws niam, ces ntxhais huab tais thiaj li nce hlo rau saum nws tus txiv nees rov qab phov nees ntws los txog ntua pem kev ncaim no. Nws thiaj li los txog ntua hauv vaj loog, ces nws thiaj li mus hawm txiv huab tais lossis mus hawm nws tus nus tag nrho. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li nug hais tias, Kuv niam ne, nws puas noj qab nyob zoo li cas? Zeej Yim hais rau ntxhais huab tais hais tias, Me muam, koj mus ntev ntev, tau ob peb hnub dhau los no niam tau ib tug khaub thuas, niam tsis haus nyob ces niam pw hauv txaj xwb, koj los lawm ces ho mus saib thiab. Ntshiab Si nws thiaj li sawv tsees hauv nws lub siab xav zoj hais tias, Kuv niam, koj nco nco kuv es kuv rov qab los lawm, koj pw nyob rau qhov twg os? Ces ntxhais huab tais thiaj li mus yaws kiag daim ntaub saib kiag ua ciav nws niam pw tib pob nyob rau puag tim lub txaj, nrog rau tus kws kho mob thiab nws ob tug ntxhais qhev mas yeej nyob raws nram taw txaj xwb. Ntxhais huab tais thiaj li reg ntxiag mus txog ntua thiab plhws zog hais tias, Kuv niam, kuv rov qab los lawm. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li mus tuav nkaus nws niam sab tes uas twb laus laus ntsws ntsws, tes me nqaij mas xoob xoob tag zog, lub me ntsej muag twb daj tsus, ho nws niam cov plaub hau ces twb dawb tag lawm ib nrab. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Kuv niam, koj puas hnov kuv rov qab los lawm? Yog koj mob qhov twg sim hais qhia rau kuv seb, kuv yog koj tus me ntxhais Ntshiab Si os. Ntxhais huab tais hais li ntawd thiab nws quaj quaj tag zog, ces nws cia li khooj khooj rau ntawm nws niam, ua ciav nws khooj khooj ces nws cia li tsaug zog lawm. Cov ntxhais qhev thiab tus kws tshuaj thiaj li tso rau ntxhais huab tais tau nrog nws niam nkawd nyob ob leeg. Ua ciav ib pliag niam huab tais Maum Nyaj Lwm hnov los no, nws saib ntawm ib sab ua ciav pom tsis tshua tseeb, pom zis zuag thooj thooj li nws tus me ntxhais. Nws thiaj li cev tes zog plhws kiag rau cov plaub hau ua ciav xuas zoj tau tus koob khiab, tus rhais plaub hau ntawd. Niam huab tais thiaj li hais tias, Me ntxhais, koj twb los lawm los? Thaum no ces Ntshiab Si thiaj li tsa hlo taub hau los saib rau nws niam. Nws thiaj li sawv tsees thiab khoov zog mus ze ze rau ntawm nws niam, cev hlo sab tes coj mus plhws zog rau niam tej me plhu, tej me taub hau, tej me plaub hau uas twb dawb tag. Niam huab tais thiaj li quaj quaj thiab hais rau ntxhais huab tais hais tias, Me ntxhais, koj tsis hlub niam los? Cas koj yuav mus tseg niam nyob ib leeg kho siab khuav? Koj txiv neb cas siab yuav phem ua luaj li? Ces thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Kuv niam, kuv rov qab los lawm. Kuv niam, kuv yuav tsis ncaim koj mus lawm os. Thaum pom nws niam di ncauj dawb lias thiab zoo li no xwb ces ntxhais huab tais hlub hlub kawg nkaus, hauv lub siab ces yeej xav hais tias yuav nrog nws niam nyob kom txog lub sij hawm kawg nkaus nyob rau yav laus no tu nws niam lawm xwb. Txawm yog tej ntxhais qhev tej kws tshuaj yuav zoo npaum li cas nyob rau vaj loog huab tais no los twb piv tsis cuag li nws niam tus me ntxhais. Tsuas yog tau pom tus me ntxhais muaj lub suab luag thiab nyob kaj siab nrig xwb ces nws niam tus mob twb ploj tag lawm ib nrab, yog ib hau tshuaj zoo rau nws niam. Ces ntxhais huab tais thiaj li los nrog nws niam nyob tu tu nws niam tau peb hnub xwb ua ciav niam huab tais kuj sawv tau rov qab los nyob plhu liab tshiab khiv. Ces ntxhais huab tais thiaj li ua tiag tuav thiab cov ntxhais qhev thiab cov tub qhe sawv daws thiaj li tuaj tsaws lub rooj uas nws niam zaum ntawd coj tuaj txawb nyob rau nram lub lawj uas nyob rau puag saum nta tsua, ntsia ntsoov tuaj mus rau puag hauv lub nroog thiab pom tej ntsis vaj kaum tej ntsis ntoo uas nyob saum nta tsua cua nplawm ntws mas cov ntsuag qees Muaj muaj liab muaj cuam kawg nkaus, tej liab cuam mas yeej tsis paub ntshai neeg los nyob ntawm tej ntsa lawj zaum tej niag pob. Vim rau qhov tias lub vaj loog no thiaj yog tib lub vaj loog uas ua tuaj mus los rau puag saum tej ntav tsuag, mus nkaus li lub pob ntsaum uas los rau lub niag pob zeb, tiam sis kuj ruaj khov kawg nkaus li. Nyob tau suam yaj lug thiab kaj siab nrig ntsia pom thoob plaws tag nrho rau lub nroog ceeb tsheej. Thaum yav sawv ntxov mas pom cov qaum huab dawb paug puag hauv xwb, cuag mus nkaus li uas lub nroog ntawm no nyob rau puag saum ib nta ntuj. Ces ntxhais huab tais thiaj li coj nws niam tuaj mus zaum saib cov qaum huab, thiab pom tej me noog ya puag saum tej qaum huab ntsia mus rau puag tim tej ntav tsuag, pom tej sai sawv ntxov ncav tuaj noj tej ntsis vaj khaum puag saum tej ntav tsuag mas npaum nkaus tej tsiaj nyob rau puag saum qaum ntuj. Nkawd ob me niam tub haus tshuaj yej zov sawv ntxov, saib rau tus duab hnub tawm ntsa tuaj mus rau cov huab, mas cov huab tiaj ntees npaum nkaus li nplaim dej, su tej niag pob thooj npaum nkaus cov pam rwb, cuag nkaus li twb tau nyob saum ntuj ceeb tsheej lawm. Tsim nyog uas yuav tis lub nroog ntawm no hu ua lub nroog ceeb tsheej lawm los ntawm lub vaj loog uas txiv huab tais lub vaj loog no. Ntxhais huab tais thiab niam huab tais nkawd ob leeg sib tham luag ntxhi ntxhi. Ntxhais huab tais thiaj li hais rau nws niam hais tias, Kuv niam, tau peb hnub dhau los no kuv xav tias ntshe koj tseem tuaj mus nyob nram lub dawm roob xyoob nrad tos kuv txiv no. Kuv niam, kuv txiv nws twb tso peb tseg lawm, kuv xav kom koj ua ib siab es txhob nco nco lawm. Kuv tsis yog hais tias yuav ua ib siab mus tag ib sim neej, tiam sis ua ib siab mus kom txog puag thaum uas peb yuav tau rov qab ntsib kuv txiv dua saum ntuj ceeb tsheej. Ntxhais huab tais nws ntseeg hais tias nws txiv Maum Nyaj Lwj twb tau tuag thiab tag sim neej mus lawm. Tiam sis Zeej Yim thiaj tib tug uas paub zoo, nws tsis qhia rau nws niam thiab nws tus muam nkawd li, vim hais tias txheej thaum ntawd luag tej hais tias poj niam nco tom qab, qhia tsam ces ho lam nrov ncha, ces ho nrov mus txog yeeb ncuab, thaum no yeeb ncuab ho paub qhov tseeb. Thaum no ces leej twg yog tus tuav tau hauv tshuaj kua muag tsuas ntawd tus ntawd yuav ntsib kev phom sij, thiab tsis tag los ntshe nws txiv Maum Nyaj Lwj yeej yuav tsis dim thiab, vim hais tias nws txiv Maum Nyaj Lwj muaj cov ntshav uas tau cov tshuaj kua muag tsuas ntawd ntau tshaj plaws, tsam ces lam muaj cov neeg phem raws tua nws txiv thiab txhawm rau yuav cov roj ntsha, ces thiaj li muab npog tuaj nthiv thiab hais tias nws txiv tuag lawm kom sawv daws txhob raws nrhiav xwb. Thaum ntxhais huab tais hais li no rau nws niam, ces niam huab tais Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau nws tus me ntxhais hais tias, Me ntxhais, koj txiv twb tsis tau tuag, tiam sis kuv ntseeg hais tias koj txiv mus nyob rau ib qho chaw twg, nws yeej tseem ntsia ntsoov kuv. Thaum no ces ntxhais huab tais quaj quaj, nws thiaj li hais rau nws niam hais tias, Kuv niam, cas koj yuav hlub thiab nco kuv txiv ua luaj li? Tam no es kuv txiv twb tsis los ua ib tsab npau suav rau koj, cas kuv txiv ho yuav tsis hlub koj li? Ces niam huab tais Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau nws tus me ntxhais hais tias, Me ntxhais, tsis txhob hais li ntawm ko. Koj txiv tseem rov qab los saib kuv li yav tag dhau los. Thaum koj tsis nyob lawm koj mus ntoj ncig, koj txiv twb rov qab los saib kuv. Thaum no ntxhais huab tais ua txhos caug khooj ntawm nws niam, ob sab ncej puab thiaj li tsa zog taub hau los ntsia ntsia rau nws niam. Ces niam huab tais Maum Nyaj Lwj ntsia ntsoov tuaj mus rau puag tim lub roob tsuas, nws thiaj li hais tias, Hmo ntawd ntuj los nag xuj xuav, cov ntxhais qhev los kho chaw rau kuv pw tag lawm tawm mus. Ua ciav kuv hnov lub qhov rooj qhib nrov qev, thaum ntawd kuv ua yog toog, ua ciav txawm los taws kiag tus tswv ciab lub teeb raj av pem kuv hauv ncoo, cig ntsaj thuav nyob rau ntawm lub rooj uas koj txiv wb ib txwm zaum. Ua ciav txawm taws kiag lub teeb cig ntsaj thuav ntawd thiab, tus nplaim teeb cig npluj nplis hmo ntawd cuag hlob hlob sab nraud tuaj thiab. Kuv rua qhov muag los saib, ua ciav pom koj txiv los hliv tau ob khob tshuaj yej. Cov pas tshuaj yej tsw qab ntxiag ib yam li thaum wb ob leeg tseem nyob ua ke, es koj txiv ib txwm do rau wb haus. Kuv saib mas ntuj, cas koj txiv yuav zoo nraug ua luaj li. Koj txiv tseem hluas hluas zoo zoo nraug ib yam li thaum uas kuv tseem muaj koj nyob rau hauv plab ntawd xwb. Koj txiv hliv tau ob khob tshuaj yej txawb rau ntawd, ces koj txiv txawm muab lub hwj txawb rau tom ib sab. Nws txawm los rub kiag kuv txhais tes thiab hais tias, Koj niam, los haus ib khob tshuaj yej sab lim ua ntej yuav pw os. Nws ua zoo yam li thaum wb tseem nyob ua ke. Thaum no ntxhais huab tais quaj quaj, ces nws thiaj li xav zoj hais tias, Cas kuv niam yuav nco kuv txiv ua luaj li, ua rau nws ua npau suav toog ua yog toog pom. Tiam sis qhov tseeb tiag lawm ntawd tsis yog niam huab tais ua npau suav pom, tiam sis Maum Nyaj Lwj rov qab los tiag tiag thiab Maum Nyaj Lwj nws tsis laus li, rov qab qees zoo yam li nws tseem rov qab hluas ntxiv, cov plaub hau dub nciab. Txawm yog hais tias nws rov qab hluas dua li qub lawm los hauv Maum Nyaj Lwj lub siab tsuas yog muaj nws tus me niam nkauj zoo ib leeg xwb. Ces niam huab tais thiaj li piav mus ntxiv hais tias, koj txiv wb rov qab zaum sib tham ib yam li puag thaum ub wb tseem nyob ua ke. Me ntxhais, koj txiv hais tias koj txiv mus rau sab Nyab Laj, nws mam li rov qab los rau sab Los Tsuas teb. Tam sim no nws qhib tau ib lub tsev kawm, nws muaj coob leej ntau tus tub ntsuj, tiam sis ob tug uas pab nws leg nws tej qab num, ib tug hu ua Theeb Mam, ho ib tug hu ua Tswb. Theeb Mam yog ib tug tub hluas Nyab Laj uas muaj zog thiab yog ib tug neeg siab zoo kawg nkaus li, nws pab koj txiv tag nrho txhua tsav txhua yam. Ntxhais huab tais os, nws mloog nws niam piav mas haj cas muaj cag muaj ceg, npaum nkaus li nws txiv tseem muaj txoj sia nyob tiag. Ces niam huab tais hais tias, kuv nug koj txiv hais tias, ua yog li ntawd es koj txiv twb mus muaj dua neej tshiab lawm los nws tseem nyob zoo li qub? Koj txiv hais rau kuv hais tias koj txiv tseem tos kuv xwb, tsis hais tiam no los yog tiam twg, tsawg tiam los nws yeej tseem tos. Ces koj txiv txawm rub zog kuv coj mus puag rau hauv nws xub ntiag. Ntuj, kuv saib rau kuv tej me tawv nqaij, tej me qaum tes mas ntsws tag twb tsis pib koj txiv. Tiam sis koj txiv hais rau kuv hais tias ntawd yog cev nqaij daim tawv sab nraud xwb. Nws saib kuv zoo yam li tus ntxhais qaum ntuj uas tseem zoo nkauj thiab lub plhu tshiab khiv rau nws tas li xwb. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais tias, kuv niam, kuv niam, cas koj yuav hlub thiab nco kuv txiv ua luaj li? Txawm li cas los kuv ntseeg hais tias kuv txiv yeej tseem tos koj, thiab kuv ntseeg hais tias ib hnub twg kuv txiv peb yuav rov qab tau sib ntsib dua, yuav tau rov qab nyob ua ke thiab hais lus luag ntxhi zoo li qub dua. Ces niam huab tais hais tias, yog los mas, koj txiv hu kuv lub npe Nkauj Zoo li puag thaum ub uas wb tseem nyob rau Sov Tshoj, es nws tuaj ntsib kuv nram tiaj txiv duaj, nws tseem hu kuv li qub. Koj txiv hais rau kuv hais tias nws yuav cim ntsoov kuv lub npe cia, es tsawg tiam los nws thiaj li yuav nco qab kuv. Kuv hais rau koj txiv hais tias kuv ntshai nyob tsam laus hnub es kuv nco tsis tau koj txiv lawm. Koj txiv hais rau kuv hais tias koj tsis txhob txhawj, tsis muaj hnub uas nws yuav hnov qab kuv li. Thaum ntxhais huab tais nws hnov nws niam thiab nws txiv nkawd txoj me dab neeg txoj kev hlub, ua rau ntxhais huab tais nws zoo zoo siab. Tiam sis nws ho hlub hlub tshuaj txog nws niam heev hais tias nws niam yuav ua cas nyob thiab nco nws txiv txog hnub uas nkawd ob me niam txiv rov qab tau sib ntsib dua nyob rau saum ntuj ceeb tsheej. Ces txij li hnub uas Maum Nyaj Lwj rov qab los ntsib niam huab tais Maum Nyaj Lwj li ntawd, txij thaum ntawd los Maum Nyaj Lwj tau hais rau niam huab tais hais tias kom nws tsis txhob mus tos Maum Nyaj Lwj nyob rau nram lub dawm roob nrad ntxiv lawm. Yog tias Maum Nyaj Lwj yuav los ntsib nws ces Maum Nyaj Lwj yeej los hauv tsev xwb. Ces thaum niam huab tais piav tej no rau ntxhais huab tais Ntshiab Si mloog, ntxhais huab tais Ntshiab Si yeej tsuas xav hais tias yog npau suav xwb, tiam sis niam huab tais yeej hais tias yog tseeb tseeb tiag, Maum Nyaj Lwj yeej los tiag tiag li. Mas qhov tseeb tiag lawm, tau ntau lub xyoo dhau los ntawd uas Maum Nyaj Lwj tau txais tag nrho cov kuab tshuaj los ntawm thawj thawj lub hwj tshuaj uas yog cov tshuaj kua muag tsuas ntawd zwm tag nrho rau hauv Maum Nyaj Lwj lub cev, thiaj ua rau Maum Nyaj Lwj tej roj ntsha rov qab xab xeeb hlav, nws tej nqaij tawv uas ntsws lawm los rov qab maj mam nruj tuaj, nws cov plaub hau uas twb dawb txoj puav lawm rov qab dub tuaj, nws lub zog uas twb tsuag mus lawm los rov qab ruaj khov tuaj. Twb tsis hais Maum Nyaj Lwj tus uas raug tsau rau cov dej kuab tshuaj kua muag tsuas ntawd los tau ntau hnub ntau hmo, kawg hais tias Theev Mam uas yog tus tub hluas Nyab Laj uas nrog Maum Nyaj Lwj los ntawd uas tau txais cov tshuaj kua muag tsuas ntawd xwb, ntawm ib tug neeg uas yuag yuag nka nkib, twb rais los ua ib tug neeg muaj zog ntsos thiab loj siab ntshua caj npab tes taw ntug ntoob, thiab khov tshaj li lwm lwm tus tub hluas. Ho nws tus kheej los twb laus qeeb kiag. Thaum uas nws kwv Maum Nyaj Lwj lub hleb, es cov kua lwj ntws saum Maum Nyaj Lwj lub hleb los mus yaug rau nws xwb. Thaum lub sij hawm Maum Nyaj Lwj rov qab los ntsib niam huab tais Maum Nyaj Lwj ntawd, thaum ntawd Theev Mam thiab Tswb nkawd ob leeg twb loj sib nrawg, Tswb nws me zog Theev Mam, tiam sis lub ntsej muag ntsia ces yeej tsis paub hais tias leej twg yog tij leej twg yog kwv. Thaum ua tiag tiag lawm, Maum Nyaj Lwj yeej paub hais tias Theev Mam twb yeej tiav hluas ua ntej, ho Tswb tseem yog ib tug nyuam yaus xwb. Tab sis nyob ua ke los vim yog txoj kev khwv thiaj li ua rau Tswb laus tuaj. Tab sis Maum Nyaj Lwj saib rau dheev mas, mas nws maj mam laus qeeb kawg nkaus. Ho tus txawv tshaj plaws ces yog Maum Nyaj Lwj ntag, nws rov qab hluas tuaj. Hwj txwv kom nyos tiam sis dub nciab ci npluaj npws loo xwb, ho plaub muag tsaus tsiav tsaus nyos. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li paub hais tias cov tshuaj kub muag tsuas ntawd ua rau Maum Nyaj Lwj tus kheej yuav tsis txawj laus, tsis txawj mob, tsis txawj tuag. Yog hais tias tsis yog muaj neeg tuaj muab nws tua lossis txiav caj dab tu nrho mas nws yuav tuag tsis tau. Thiab thaum zoo li no lawm ces Maum Nyaj Lwj yuav nyob ib qho chaw twg tau tsis ntev, vim hais tias yog ntev mus yuav muaj neeg paub. Ces txawm heev kawg los nws tsuas nyob tau li 10 xyoo mus rau kaum tawm xyoo ntawd xwb, Maum Nyaj Lwj yuav tsum tau rhais dua chaw tshiab thiab hloov dua lub npe tshiab mus zuj zus lawm. Nws yuav pib rais ua ib tug neeg uas yeej tsis muaj leej twg paub nyob rau lub ntiaj teb no. Maum Nyaj Lwj thiaj li rov qab los saib nws tus me niam tsev uas nws hlub tshaj plaws, thiab cog lus rau niam huab tais Nkauj Zoo hais tias tsawg tiam los Maum Nyaj Lwj yuav tos. Thiab Maum Nyaj Lwj twb tau rov qab los mus nrhiav mus saib tsob paj txiv duaj 9 xyoos mam txi ib zaug ntawd. Tiam sis tom qab uas Zeej Yim tau tuaj thov tau lub txiv ntawd ntawm tsob paj txiv duaj ntawd mus lawm, zoo yam li tsob paj txiv duaj ntawd muab tag nrho nws lub zog txi tau ob lub txiv ntawd rau Zeej Yim, ces nws cia li tuag cag qhuav tag. Maum Nyaj Lwj rov qab los mus nrhiav, tsuas yog pom peb lub pob zeb loj loj txawb nyob rau peb cag lawm xwb. Peb lub pob zeb ntawd yog peb lub pob zeb uas puag thaum poob phau puag saum hauv tsua los mus, tiam sis hwj chim ntawm tsob paj txiv duaj ua rau nws poob los mus tsuam tsis tau tsob paj txiv duaj ces thiaj li ntxeev kus nyob rau peb sab. Maum Nyaj Lwj thiaj li paub hais tias qhov chaw ntawd yog qhov chaw uas tsob paj txiv duaj nyob ntag, vim Maum Nyaj Lwj ib txwm loj hlob los thiab nws yeej pom. Tab sis thaum rov qab los txog, ces tshuav tib tug cag qhuav qhuav lawm xwb. Nws thiaj paub hais tias tsob paj txiv duaj ntawd twb tau tuag mus lawm. Tom qab uas Zeej Yim tuaj thov tau cov txiv thiab cov paj ntawd mus, ntshe yog nws lub hwj chim yeej tag nrho thiab cov kuab cov khawv koob ntawm tsob paj txiv duaj ntawd yeej tag nrho li ntawd lawm. Ho yog tsis li ntawd ces ntshe yog muaj neeg phem tuaj nyiag txov thiab txiav cov cag mus lawm, txiav cov ceg cov cag mus lawm. Tab sis ua ciav ho tseem tseg lub hauv paus nyob lwj ntxaws cia qhuav tag li ntawd. Ces yim Maum Nyaj Lwj yim laus los zoo nkaus li nws tseem hluas li qub, tiam sis tej txuj uas nws tshawb nrhiav thiab muaj rau nws tus kheej ntau lawm zuj zus, yim ua rau nws rais ua ib tug neeg uas ua ib tug neeg dog dig lawm zuj zus. Vim nws paub hais tias txhua tsav txhua yam uas tshwm sim rau lub ntiaj teb no thiab rau nws tus kheej yuav maj mam hloov pauv rau lub caij nyoog, yuav muaj tshwm sim thiab muaj loj hlob tas ces muaj ploj tuag, tsis muaj leej twg yuav mus cheem tau. Tab txawm yog Maum Nyaj Lwj tus uas muaj txoj sia nyob ntev dhawv ib txhiab ib txhis los nws twb yuav tsis muaj tsab peev xwm yuav mus cov nyom thiab nyom txoj hmoo tau. Ces nws thiaj li nyob zoo yam ib tug neeg uas muaj teeb meem los tsis kub tsis ntxhov rau Maum Nyaj Lwj, muaj nyiaj txiag nyiaj kub tsheej pawg los cav tsis hnov tshiab hnov so rau Maum Nyaj Lwj. Tab sis yam uas nws tseem tos los tas li yog tos tau ntsib nws tus niam Nkauj Zoo. Maum Nyaj Lwj tau muab nws cov txuj qhia tag nrho rau Theev Mam los ntawm txoj kev ntseeg siab npaum nkaus li Theev Mam yog nws yug, yog nws roj nws ntshav kiag, kom Theev Mam tau qhia rau tej hluas ib phaum dhau ib phaum, ua txoj kev zoo thiab txhawb pab rau lwm tus, tuav txoj kev ncaj ncees, txhawb tus zoo txov tus phem, pab tus nquag, thiab qhia rau tus uas xav kawm. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tau tuag tag lub neej txoj sia thaum nws muaj hnub nyoog 80 lub xyoo, thiab nyob rau lub sij hawm ntawd tab tom yog thaum lub sij hawm uas txiv huab tais Maum Nyaj Lwj los sis yog hais tias Maum Nyaj Lwj nws muaj hnub nyoog yog 78 lub xyoo. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiab txiv huab tais Maum Nyaj Lwj ob leeg ib leeg muaj ib hau tshuaj kub muag tsuas, tiam sis hau tshuaj kub muag tsuas uas nyob nrog txiv huab tais Maum Nyaj Lwj, nws tus tub uas yog Zeej Yim tau muab tsoo thiab hliv rau hauv nws txiv lub hleb. Thaum lub sij hawm nws txiv tau tuag ntawd, tag nrho hau tshuaj kub muag tsuas ntawd lawm. Ho nyob li ntawm txiv huab tais Vwj Xeeb Pov hau tshuaj kub muag tsuas uas txiv huab tais Maum Nyaj Lwj tus tub Zeej Yim tau muab rau nws ntawd, nws txiav txim siab tau muab ua ib qho puav pheej khaws cia rau lub vaj loog, thiab tsis muab thau coj los siv. Ua ntej thaum txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nws yuav tuag thiab tsis kam thau hau tshuaj ntawd los siv, nws tau hais rau nws poj niam me nyuam hais tias, txiv huab tais Vwj Xeeb Pov txaus siab rau lub neej uas yug los nyob ib tiam xwb yuav rov qab tuag mus. tsiv txoj sia uas nyob ntev dhawv thiaj yuav txawj plhis, vim yam twg yog nyob mus niaj txhiab ib txhis yam ntawd yuav tsis tshua muaj nuj nqis. Ces thaum lub sij hawm uas txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tau tso lub ntiaj teb tseg, thaum ntawd txiv huab tais Maum Nyaj Lwj, los sis yog hais tias Vwj Xeeb Pov tus kwv Maum Nyaj Lwj twb tau los koom nws lub ntees, tiam sis tsis muaj leej twg paub hais tias Maum Nyaj Lwj twb tau rov qab los koom nws lub ntees li, thiab tsis muaj leej twg cim tau Maum Nyaj Lwj. Lub sij hawm ntau xyoo dhau los, Maum Nyaj Lwj tau tshawb fawb pom thiab paub tau hais tias nws tus kheej tsis yog hais tias tsis muaj mob muaj nkeeg li xwb, tiam sis lub dag lub zog rov qab khov kho tuaj, ho tej plaub hau uas dawb tag los rov qab dub tuaj, nws tej tawv nqaij uas laus thiab ntsws thiab txoom tag los rov qab pib nruj tuaj. Nws lub cim xeeb uas pib ploj lawm zuj zus los rov qab zoo tuaj. Tiam sis yam uas ploj mus ntawm Maum Nyaj Lwj ces yog tej phooj tej ywg, tej tib neeg uas nrog nws ib phau maj mam laus lawm zuj zus, nyias pib mus nyias lawm zuj zus. Ntawm ib tug tib neeg uas hnub nyoog 70 tawm yuav mus rau 80 xyoo ntawd, lub ntsej muag rov qab tig los thooj li ib tug txiv neej 40 xyoo, thiab Maum Nyaj Lwj paub hais tias ntev mus nws tseem yuav hluas tshaj li qhov no ntxiv. Vim li no Maum Nyaj Lwj thiaj li npaj nws tej tub peeb zeej kom los sawv tau nws qhov chaw, vim rau qhov nws paub hais tias ib hnub twg nws yuav nyob tsis tau ntawm no lawm. Thaum Maum Nyaj Lwj rov qab los mus cuag nws tus me niam tsev tag, thiab nws tau los mus koom nws tus tij laug Vwj Xeeb Pov lub ntees tuag tas, ces Maum Nyaj Lwj rov qab los txog rau puag nram sab Sov Choj teb. Thaum no mas Maum Nyaj Lwj nws twb teeb tsa tau ib lub tsev kawm tes taw tub ntsuj nyob rau ncua kev uas tib neeg yuav dhau kev mus los ntawd, rau sab Los Tsuas thiab sab Suav teb los sis hais tias sab Sov Choj thiab Tuam Tshoj ntawd. Thaum lub sij hawm no mas Theev Mam nws twb muaj neej lawm. Theev Mam twb muaj ob tug me nyuam, tus tub hlob ces twb txawj hais lus, tus tub yau ces twb txawj nkag. Ho nyob li ntawd Tswb los twb loj tiav hluas lawm thiab. Maum Nyaj Lwj tau kom Tswb thiab Theev Mam nkawd ob leeg sib pab tuav tswj thiab tsim kho lub tsev kawm mus ntxiv. Txawm hais tias Maum Nyaj Lwj tseem nyob rau hauv lub tsev kawm ntawd thiab tseem yog tus xwb fwb laus nyob rau hauv los, nkawd yog tus yuav los qhia cov tub ntsuj thiab cov peeb zeej sawv daws. Tab sis Maum Nyaj Lwj nws kuj tau qhia Theev Mam thiab Tswb nkawd ob leeg ib leeg ib nrab txuj xwb, kuj tseem tsis qhia tag tag rau nkawd. Nyob li ntawm Theev Mam ces Maum Nyaj Lwj nws yeej tau qhia ntau tsav ntau yam kev ntaus tes taw tub ntsuj, tiam sis tseg hlo lub nrig lawj xeeb tsis qhia rau Theev Mam, vim hais tias lub nrig lawj xeeb ntawd tsuas yog Hmoob li Hmoob teej tug xwb. Txawm yog hais tias Theev Mam yuav ua zoo li cas rau Maum Nyaj Lwj los Maum Nyaj Lwj kuj tsuas qhia txij li cov uas nws yuav tsum tau qhia xwb. Ho nyob li ntawm Tswb lawm, Tswb ho yog ib tug neeg uas lub siab tsis tshua tus npaum li Theev Mam, thiab nws tsis yog ib tug neeg uas loj siab ntshua li Theev Mam. Tab sis Maum Nyaj Lwj kuj tau qhia ntau txog khawv koob thiab hais txog kev ntaus nrig lawj xeeb. Maum Nyaj Lwj tau cog txog khawv koob ntaus nrig lawj xeeb rau hauv Tswb sab caj npab. Tswb thiab Theev Mam nkawd ob leeg cov txuj sib nrawg nroos. Txawm yog Theev Mam yuav tsis muaj txuj ntaus nrig lawj xeeb los nws yeej muaj lwm hom txuj uas yuav los kov thiab sib nrawg nrog Tswb tib yam nkaus. Theev Mam yog ib tug neeg ncaj ncees rau Maum Nyaj Lwj heev. Maum Nyaj Lwj hais rau Theev Mam hais tias txawm li cas los Theev Mam yuav kawm tsis tau cov tub ntsuj tes taw ntaus nrig lawj xeeb ntawd kom Theev Mam tsis txhob kawm. Tiam sis txhawm rau qhov kom ncaj ncees rau nkawd ob leeg, Maum Nyaj Lwj los yuav tsis qhia tag tag rau Tswb thiab. Li no kom nkawd ob leeg ib tug muaj ib yam los tshuav ib yam, ob leeg thiaj li tau sib hlub sib pab mus li yav tom ntej. Theev Mam nws huab hwm Maum Nyaj Lwj ib yam li nws txiv, ho hlub Tswb ib yam li nws tus kwv, ho Tswb los tib yam nkaus huab hwm Theev Mam ib yam li nws tus tij laug thiab hlub ib yam li tus tij laug, ho nws los yeej huab hwm Maum Nyaj Lwj ib yam li yog nws txiv thiab, vim rau qhov hais tias nkawd ob leeg yog tub ntsuag ib yam nkaus. Thiab lawv lub tsev kawm ntawm no tsis yuav nyiaj yuav txiaj, tiam sis txhua txhua tus tub kawm tuaj nyob hauv no sawv daws yuav tsum tau sib hlub sib pab, sawv daws sib pab khwv noj khwv haus ua liaj ua teb sib cog nraws, txhawm rau qhov kom muaj noj muaj hnav rau hauv lawv tsev neeg xwb. Tag nrho cov tub peeb zeej uas tuaj kawm txuj ces sawv daws zoo yam li yog tib tsev neeg. Cov niam txiv txom nyem es tej niam tej txiv coj me nyuam tuaj fij rau hauv Maum Nyaj Lwj lub tsev kawm no los yeej muaj. ho cov tub ntsoj ntxhais ntsuag niam tuag tshuav txiv, txiv tuag lawm tshuav niam, los tuaj kawm txuj nyob rau hauv no Maum Nyaj Lwj yeej lees txais tag nrho li. Ces Maum Nyaj Lwj lub tsev kawm thiaj li loj lawm zuj zus, tiam sis zoo ib yam li ib lub tsev tub ntsuag txais tos cov tub ntxhais ntsuag. Tab sis sawv daws tuaj nyob hauv no sawv daws yuav tsum tau khwv, tsis yog hais tias yuav tau Maum Nyaj Lwj khwv tib leeg xwb. Ces thaum Maum Nyaj Lwj lub tsev kawm ntawd loj lawm zuj zus, nws thiaj li nrov ncha mus rau tus thawj tswv nroog loj nyob rau ntawm cheeb tsam ntawd. Thaum no tus thawj tswv nroog loj nyob rau cheeb tsam ntawd los kuj tsis yog Hmoob thiab, nws yog ib tug thawj tswv nroog uas yog Nplog los sis hais tias Thaib liab no, lub npe hu ua Phas Nyas Xim no. Tus yawg Phas Nyas Xim tau hnov xov txog hais tias tau muaj lub tsev kawm Hmoob nyob rov rau yav qaum teb sab hnub tuaj ntawm nws lub nroog lawm. Thaum no ces yawg Phas Nyas Xim ntawd mas yawg yeej yog ib tug uas muaj hwj chim kawg nkaus nyob rau lub caij nyoog ntawd thiab nyob rau qhov cheeb tsam ntawd. Tsis tas li xwb mas tus yawg Phas Nyas Xim no tseem yug ib pab ntxhw coob coob tag zog, tag nrho yawg cov ntxhw xwb mas twb yuav muaj txog 300 tawm tus ntxhw nkaus. Ib nrab yeej yog cov ntxhw uas yug ntev los lawm, ho ib nrab los kuj tseem yog cov ntxhw qus xwb thiab, tiam sis ntes tau los thiab coj los yug los iam kom seej. Mas yawg Phas Nyas Xim no nws muaj suab nrov npe thiab nrov ncha heev rau qhov hais tias nws muaj cov ntxhw ntawd coob heev. Ces yawg Phas Nyas Xim no cov thawj txiv tsav xwm los sis yog lawv hu hais tias cov xes nas a maj ntawd thiaj li tau los ceeb toom rau yawg hais tias Hmoob tau los tsim muaj ib lub tsev kawm tes taw tub ntsuj, mas tam sim no zoo yam li lub tsev kawm ntawd pib nthuav dav lawm zuj zus. Cov tub rog uas mus sau se los sis yog hais tias mus ntsuam xyuas teb chaws txog cheeb tsam ntawd xwb mas lawv twb tsis muaj tsab peev xwm uas yuav nkag mus ntsuam xyuas tau rau sab hauv hlo li, vim lawv ntshai cov tub ntsuj los sis yog cov Maum Nyaj Lwj cov tub kawm cov tes taw tub ntsuj ntawd. Mas yog hais tias yawg Phas Nyas Xim no tsis mus saib xyuas, ces zoo li no ntev mus mas ntshai tsam Maum Nyaj Lwj los sis hais tias nws lub tsev kawm, Maum Nyaj Lwj lub tsev kawm ntawd, tus tswv ntawm lub tsev kawm ntawd yuav muaj hwj chim loj tshaj li yawg Phas Nyas Xim. Thaum no yog cia loj tshaj li qhov no, yawg Phas Nyas Xim yuav saib xyuas tsis tau, mas ntshe yuav muaj kev sib txeeb hwj chim thiab lub meej mom nyob rau hauv yawg ciam liaj ciam av no. Mas qhov tseeb tiag, Maum Nyaj Lwj lub tsev kawm ntawd yeej nyob deb heev ntawm yawg Phas Nyas Xim lub nroog lawm, tiam sis txheej thaum ntawd nyob rau sab Los Tsuas no tsis tau vam meej npaum nkaus li sab teb chaws Hmoob thiab sab teb chaws Suav ntawd, hav zoov hav tsuag loj heev. Ces nws tsuas yog hais tias deb deb mam li muaj ib lub nroog loj, deb deb heev mam li muaj ib lub nroog loj xwb. Tiam sis thaum yawg Phas Nyas Xim no sau tau yawg cov ntxhw ntawd los coob coob ces yawg thiaj li yuav nthuav dav yawg lub teb chaws. Ces tom thawm ncaj lub sij hawm thaum uas cov Hmoob rais chaw los mus, ces thaum yawg Phas Nyas Xim ntawd tus xes nas mas tau los hais li ntawd rau yawg, yawg thiaj li hais tias, Yawg A Mas, puas yuav muaj tseeb li koj hais ntawm ko? Yog hais tias muaj tseeb li koj hais ntawm ko tiag, mas koj ho sim coj kuv mus saib seb. Ces yawg A Mas thiaj li tsa hlo tes thiab hais tias, Muaj tiag lauj huab tais lauj. Kuv tso tub rog mus ntsuam xyuas, taug kev mus li peb hnub peb hmo mas thiaj li mus txog. Tiam sis yog koj xav kom koj ciam liaj ciam av loj thiab dav, mas txawm deb npaum li no, peb hnub peb hmo, ib cheeb tsam nce ze ib ncig ze li peb hnub peb hmo ze ntawm lub nroog no, mas yuav tsum txwv tsis txhob pub muaj ib lub tsev kawm tes taw tub ntsuj twg hlo li, yog hais tias tsis yog teeb tsa los ntawm koj tus kheej. Thiab yog hais tias leej twg nyob rau cheeb tsam no mas yuav tsum them se rau koj tag nrho xwb, tsis txhob nce rau lwm tus nom tswv li, mas thiaj li yuav tau. Ces thaum no yawg Phas Nyas Xim thiaj li hais tias, Ua li ntawd, yog li ntawd ces cia rau kuv ua phas nyas no kuv mam li mus saib. Yawg Xes Nas hais tias, Txiv huab tais los koj tsis txhob mus, koj mus mas luag yuav hais tias luag lub hwj chim siab tshaj koj lawm, txog qhov tias koj tau mus cuag luag kev ntawm tsev. Mas cia ua li no, cia rau kuv mam li tso tub rog mus raws tus thawj coj ntawm lub tsev kawm ntawd tuaj xwb, kom nws tuaj txhos caug ntsib koj ntawm no xwb. Ces yawg huab tais Xim los sis yawg Phas Nyas Xim thiaj li hais tias, Zoo heev, yog li ko ces koj cia li mus le qhov hauj lwm ko kom tiav. Thaum no ua ciav Maum Nyaj Lwj nws cov tub pej zeej sawv daws tseem tab tom kawm txuj zom pes zaws. Yawg Dheev Mam qhia ib pab, ho Tswb los qhia ib pab. Tswb mas yog ib tug hluas uas kawm dab tsi tau zoo kawg nkaus, cim xeeb mas zoo kawg nkaus li. Tab sis thaum Maum Nyaj Lwj tau qhia txog cov tes taw tub ntsuj ntaus nrig lawj xeeb rau Tswb tag lawm, ces Tswb kuj txaus siab hlo thiab tsis thov Maum Nyaj Lwj kawm ntxiv lawm. Ho Dheev Mam no mas nws muaj zog, tiam sis nws cim xeeb ho tsis tshua zoo, thiab qhov uas theev mam xav tau tshaj plaws ces yog cov khawv koob, cov tes taw tub ntsuj ntaus nrig lawj xeeb ntawd xwb thiab. Tab sis Maum Nyaj Lwm yeej txwv hlo hais tias nkawd ob leeg tsuas kawm txij li ntawd xwb, Maum Nyaj Lwm yuav tsis qhia ntxiv, vim Maum Nyaj Lwm twb muab qhia tag nrho rau nkawd ob leeg lawm, tsuas yog hais tias sib faib qhia ib leeg ib nrab xwb. Thaum no mas Maum Nyaj Lwm lub tsev kawm ntawd, lub zeeg tiaj rau cov tub kawm tes taw tub ntsuj xwb mas twb dav nkaus li ob lub tshav ncaws pob. Ho ntxiv rau lub tuam tsev ua zaub ua mov thiab noj haus thiab nyob pw ntawd, rau cov tub pej xeem sawv daws tau tuaj nyob noj tuaj pw ntawd, mas twb dav nkaus li ib lub tshav ncaws pob lawm thiab, hu tau hais tias yog lub vaj loog loj lawm. Ces thaum no lauj, yawg Phaj Nyaj Xeem thiaj li tso tau peb tug tub rog tuaj txog ntua rau ntawm Maum Nyaj Lwm lub vaj loog ntag. Ces txawm tuaj hais rau cov tub pej xeem sawv daws hais tias xav ntsib tus thawj coj los sis tus xib fwb laus ntawm lub vaj loog no. Thaum no ces Theev Mam thiaj li tawm los tas ntsej muag ntawm nws tus thawj coj los sis nws tus xib fwb uas yog Maum Nyaj Lwm. Theev Mam thiaj li hais tias, Kuv yog tus xib fwb loj nyob rau hauv no ntag. Ua yog li ntawd ne, nej tuaj ntawm no ho yuav muaj dab tsi? Phaj Nyaj Xeem ob tug tub qhe thiaj li hais tias, Au, yog koj yog tus xib fwb loj ces kuv tuaj ntawm no yog txhawm rau qhov yuav tuaj hais kom koj mus zwm ntaub zwm ntawv rau koj lub npe thiab lub vaj loog ntawm no rau hauv txiv huab tais ciam liaj ciam av thiab nce se rau txiv huab tais no. Ces Theev Mam thiaj li hais tias, Yuav hais dab tsi li ntawm ko? Peb nyob ntawm no los tau ntev niaj ntau xyoo no twb tsis muaj leej twg tuaj zwm tuaj tsob hais tias yog leej twg li av. Lub zos no yeej yog peb lub, lub zoov no yeej yog peb li. Peb los rhawv los tus, los tswj los kav los ntev tau ntau xyoo no lawm. Ua nyob nyob tso nej cia li tuaj hais tias ntawm no yog nej ciam liaj ciam av kom nce se rau nej no, mas tej zaum yuav tsis tau na. Cia li rov qab mus hais rau koj tus huab tais hais tias li cas los kuv yuav tsis kam nce se rau nej, thiab lub zos lub nroog ntawm no yuav tsis nce ua leej twg li leej twg teej tug na. Es cia li rov qab mus hais li ntawd rau nej tus huab tais. Ces thaum no cov tub rog ntawd thiaj li rov qab los rau puag nram lawv tus Phaj Nyaj Xeem lub nroog, mas tus Phaj Nyaj Xeem no lub nroog hu ua lub nroog Xias Dis no. Thaum no ces peb tug thawj tub rog thiab tus yawg mas thiaj li rov qab los ceeb toom rau yawg Phaj Nyaj Xeem hais tias, Ub, yawg Phaj Nyaj lauj, cov Hmoob no mas tawv thiab phem kawg nkaus li. Lawv yeej tsis kam muab lawv ciam liaj ciam av coj los nce rau peb li li, thiab se los lawv yuav tsis nce rau peb. Mas seb koj ua yawg Phaj Nyaj seb koj hais li cas? Ces thaum no yawg Phaj Nyaj txawm khoob khuab nyuaj lauj. Yawg xav xav tau peb hnub ces yawg thiaj li rov qab los hais rau yawg tus Xes Nas Maj hais tias, Ua li no na, koj cia li rov qab mus thiab hais rau yawg Maum Nyaj Lwm uas yog tus xib fwb loj peb hais tias, yog hais tias nws tsis kam nws ciam liaj ciam av rau kuv no los tau kawg, tiam sis kom nws npaj, kuv yuav coj kuv peb tus tub txawj nrag txuj mus nrog nws sib tw. Yog hais tias nws swb, ces kom nws cia li kam los zoo zoo xwb, ho yog hais tias nws yeej lawm no kuv mam li tso nws dim. Thaum no ces yawg A Mas thiaj li hais tias, Ua li ntawd txiv huab tais. Yawg A Mas thiaj li rov qab reg ntxiag tuaj ceeb toom rau Theev Mam. Thaum no Theev Mam thiaj li rov qab tuaj ntsib yawg A Mas dua. Ces yawg A Mas thiaj li hais rau Theev Mam hais tias, Kuv tuaj zaum no mas xav tuaj ntsib kiag koj tus xib fwb ntag. Ces Theev Mam thiaj li hais tias, Tus xib fwb loj ces yog kuv xwb ntag. Ces yawg Xes Nas Mas thiaj li hais rau Theev Mam hais tias, Kuv xav ntsib koj tus xib fwb Maum Nyaj Lwm ntag. Thaum no Theev Mam thiaj li hais tias, Yog xav ntsib kuv tus xib fwb yuav tsum hla kom dhau kuv tso. Ces thaum no yawg Xes Nas Mas thiaj li tias, Tau kawg. Yawg thiaj li thaub qab zog nram hav thiab hais kiag rau yawg tus thawj tub rog hais tias, Thawj tub rog, xyuas seb. Yawg thawj tub rog thiaj li rho hlo ntaj, ho Theev Mam los thiaj li lauj zog nws rab ntaj hauv hnab nrov siv los mus thiab ntag. Tam sim ntawd Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Yog muaj dab tsi ua cas nej yuav tuaj ua ntxeeb ntxhov ntawm kuv vaj kuv tsev li no? Thaum no ces yawg Xes Nas Mas thiaj li hais tias, Zoo kawg, koj puas yog Maum Nyaj Lwm? Cia li mus hais koj tus xib fwb los ntsib kuv. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Kuv ntag, kuv ces txawm yog tus Maum Nyaj Lwm uas koj xav ntsib ntag. Thaum no ces yawg A Mas thiaj li hais tias, Koj tus ntawm ko los Maum Nyaj Lwm na? Xav hais tias ntshe yog ib tug laus tseem ceeb no, nyuam qhuav zoo li koj xwb, txawm sib teeb tsa yus tus kheej ua xib fwb los nyob rau hauv lub vaj loog rau hauv daim av no los? Kuv yuav rov qab muab ib lub fwv tsa rau koj dua ib zaug ntxiv. Yog hais tias koj tsis lees txais, tsis txhob hais tias kuv quab yuam koj no. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, cia li rov qab mus hais rau koj tus huab tais hais tias kom tsis txhob tuaj cuam tshuam kuv cov neeg thiab kuv txoj kev qhia tub ntsuj nyob rau ntawm qhov chaw no ntxiv, yog nws tsis xav muaj teeb meem. Yawg A Mas thiaj li hais tias, tos me ntsis tso, ua siab txias txias. Kuv tus huab tais hais tias nws yuav muab lub hwv tsam zoo ntawd rau koj, cia rau koj mus nyob hauv vaj loog ua nws ib tug tub rog. Ho hais txog lub tsev kawm ntawm no, nws mam li xa cov xib fwb uas tshaj lij tshaj plaws, tshaj li koj lawm ob peb npaug, tuaj mus qhia tes taw tub ntsuj nyob rau hauv no. Yog hais tias koj yog ib tug neeg ntse, ces cia li maj maj los txhos caug lees txais. Ho yog tsis li ntawd, peb hnub tom ntej no txiv huab tais yuav coj nws peb tug tub ntsuj tuaj kom txuj nrog koj peb tug tub ntsuj. Yog hais tias koj peb tug tub ntsuj tshaj lij swb nws peb tug tub ntsuj, ces koj cia li tawm hauv lub vaj loog no thiab qhov chaw ntawm no mus. Ho yog hais tias nws swb, nws mam li tsis tuaj cuam tshuam koj lawm no. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, cia li rov qab mus hais rau tus huab tais hais tias kuv txais tos txhua yam, kom nws cia li maj maj tuaj sib tw tsuag tsuag kom hauj lwm tiav mus, kuv thiaj li yuav nyob nyab xeeb. Thaum no ces yawg A Mas thiaj li npau taws vog thiab li hais tias, tau kawg, koj nco koj lus nawb. Thaum no lauj, lawv thiaj li rov qab kiag lawm. Ces thaum no Thev Mas thiaj li hais tias, xib fwb, yuav ua li cas? Yawg Phas Nyas Xis no yog ib tug neeg uas muaj hwj chim kawg nkaus, nws twb txeeb tau peb lub nroog loj los ua nws ntiag tug tag nrho lawm. Tam sim no nws tab tom nas ciam liaj ciam av tuaj ze zuj zus rau ntawm peb no. Kuv xav hais tias cia peb rhais chaw mus teeb dua lub tsev kawm nyob rau lwm qhov chaw lawm xwb, thiaj li tsis muaj kev kub ntxhov dab tsi. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, qhov chaw ntawm no yog qhov chaw uas kuv xaiv thiab nrhiav los tau ntev lawm. Txawm yog hais tias kuv tag mus lawm los lub tsev kawm ntawm no yeej yuav tsum nyob rau ntawm qhov chaw no thiab qhia tub ntsuj mus ntxiv. Tsis muaj leej twg yuav nam kauj ruam tuaj rau hauv vaj loog no yog hais tias kuv tsis tso cai. Thaum no ces Thev Mas thiaj li xaub zog rov qab, ces Tswb thiaj li nam ntxiag los hais tias, xib fwb, raws li tus yawg A Mas Nplog hais ntawd, mas lawv yuav tuaj peb leeg, ib tug nyob rau hauv yuav tsum yog kuv, yog tus yuav los kom txuj. Thev Mas thiaj li hais tias, kuv thiab xib fwb cia rau kuv mam li ua tus los kom txuj nrog lawv. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, nyob li ntawm neb ob leeg kuv yeej ntseeg thiab tso siab txaus lawm hais tias neb muaj txuj zoo lawm, tiam sis tus peb ntawd kuv tseem xav tsis tau hais tias yuav yog leej twg, vim hais tias cov tub ntsuj uas peb qhia los no, sawv daws cov txuj tseem qoj qeb heev, vim cov tub kawm coob dhau lawm, ua rau lawv rov qab tso siab, thiab tau ntau xyoo los no uas kuv qhia lawv kom sib nrog, sib hlub sib pab xwb, tsis muaj kev sib tw num suav plig dab tsi, thiaj li ua rau tsis pom hais tias muaj leej twg yuav tshaj ib leeg. Yog dua ntawm neb lawm kuv kuj tsis pom qab yuav xaiv leej twg li lawm thiab. Ces thaum no Tswb thiaj li hais tias, xib fwb, kuv muaj ib tug tub ntsuj tshwj xeeb thiab tshaj li dua lwm tus uas kuv twb keev qhia koj ib zaug los lawm. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, yim leej los? Ces Tswb thiaj li hais tias, yog los xib fwb, yim leej yog ib tug neeg uas tshaj lij thiab txuj zoo kawg nkaus. Tag nrho ntawm kuv pab tub ntsuj kuv ntseeg hais tias yim leej thiaj yuav yog tus tshaj lij dua ntais xwb. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, yim leej yog ib tug me nyuam uas muaj lub siab khov kho thiab tus heev. Tsis tas li ntawd los tes taw tub ntsuj yim leej kuj yog npliag kawg nkaus, tiam sis yim leej nws tseem yau dhau lawm, yuav kom yim leej los tawm tsam tsis tau, cia li xaiv lwm tus. Thaum no Maum Nyaj Lwj hais li ntawd ces Thev Mas thiab Tswb nkawd ob leeg thiaj li mob hlwb kawg nkaus. Ces Tswb thiab Thev Mas nkawd ob leeg thiaj li xav hais tias cia ua li no, cia rau nkawd tso nkawd ob cov pej ntseej los sib tawm tsam lossis los sib kom txuj seb leej twg tshaj li tshaj. Ces Tswb thiab Thev Mas nkawd thiaj li caw tag nrho tib co loj loj npab ntug ntug los sib ntaus sib kom txuj seb leej twg yuav yog tus heev dua uas yuav nce nrog Tswb thiab Thev Mas nkawd ob leeg mus tawm tsam nrog yawg Phas Nyas cov tub ntsuj. Ces thaum no lawv txawm los ib khub dhau ib khub, ib pab dhau ib pab. Ces thaum kom txuj tag thawj lwm ntawm cov tub ntsuj, cov pej ntseej tag nrho uas kam muaj yog 300 leej diam, thiaj li xaiv tau 150 leej. Ces rov qab coj 150 leej ntawd rov qab los sib tw dua, sib tw lwm ob tag, ces thiaj li xaiv tau 70 leej. Tiam sis nyob rau hauv 70 leej ntawd kuj tseem tshuav tus nyuam hluas uas hu ua Yim Leej no, uas yog Tswb cov tub pej xeem. Ces thaum no lawv thiaj li rov qab sib tw zaum peb, sib kom txuj dua zaum peb, thiaj li xaiv tau 30 leej uas yog cov tshaj lij zog. Ces rov qab sib tw dua zaum thib plaub thiaj li xaiv tau 15 leeg. Thaum lawv xaiv tau 15 leeg no lawm, los yim leej kuj tseem yog ib tug nyob rau ntawm lawv 15 leeg ntawd, tiam sis yim leej thiaj yog tib tug uas tseem yog nyuam yaus xwb, ho dua li ntawd ces sawv daws yeej puav leej yog cov loj tag nrho lawm xwb. Theev Mas thiaj li hais tias, Yim Leej, koj yog ib tug ntawm cov tub ntsuj tshaj lij uas sib tw los txog tav no yeej tsis tau swb leej twg li, tiam sis koj yuav tsis muaj cai los yuav mus sib tw kom txuj nyob rau zaum tom ntej no. Mas yog li no koj cia li tawm mus xwb es cia rau lawv yuav tau sib tw. Thaum no ces Yim Leej thiaj li hais rau Theev Mas hais tias, Xib fwb, txawm li cas los thov zam txoj kev cia rau kuv tau sib tw thiab, vim hais tias kuv xav sib tw nyob rau zaum no kawg nkaus li. Theev Mas thiaj li hais tias, Zaum no tsis yog sib tw ua si, tiam sis nws yog kev txiav txim hais tias peb lub vaj loog ntawm no yuav poob mus rau yawg Phas Nyas Xim los yog yuav rov qab los ua peb tug, yog hais tias yuam kev ib kauj ruam xwb yuav poob kiag mus ua luag tug lawm. Yog li no yuav tsis tau, yuav tsum tau ua tib zoo xaiv. Thaum no ces Yim Leej thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces thov cia kuv koom kev sib tw zaum txuas ntxiv tom ntej no ntxiv thiab. Txawm li cas los kev sib tw txuas ntxiv tom ntej no twb tsis tau yog kev txiav txim hais tias lub nroog no yuav poob los tsis poob, lub vaj loog no yuav yog peb li mus ntxiv los tsis tau yog. Thaum no ces Tswb thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas tij laug, yog hais tias Yim Leej xav sib tw los cia nws nrog cov hlob sib tw li Yim Leej hais ntawd no twb tsis tau yog kev txiav txim kiag. Twb tsis tw los Yim Leej twb tw los txog qib no lawm. Ces thaum no Theev Mas thiaj li hais tias, Ua li ntawd, yog li cas los koj yuav tw los tau kawg. Theev Mas thiaj li txhib kiag rau ib co tub peeb zeej nqa kiag tau 15 fwj 15 hub cawv los, cov hub luaj nkaus taub hau ntag. Ces Theev Mas thiaj li muab kiag cov hub ntawd faib tsuag tsuag tag nrho rau lawv ib leeg lub, cov hub no cawv puv nkaus nyob rau hauv. Theev Mas thiaj li hais tias, Thaum twg kuv suav ib nto peb, nej mam li pib sib tw mus. Kev sib tw nyob rau zaum no, nws muaj ob nqi. Ib, tom qab sib tw tag, cov cawv uas nyob rau lub hub yuav tsum hau kom tag. Qhov peb tuaj, kuv yuav kom sawv daws nrog saib, peb leeg saib ib tug twg, peb leeg saib nej ib tug twg. Yog hais tias leej twg ntaus tau ntau lub hub tawg tshaj, tus ntawd yuav yog tus yeej. Tiam sis yuav tsum yog nws lub hub tsis tau tawg. Yog hais tias nws lub hub tawg lawm thiab txhais tau hais tias nws swb lawm. Txawm yog hais tias nws yuav ntaus tau ntau lub hub npaum li cas los xij. Ces thaum no lawv sawv daws thiaj li sib ntsia zom zaws. Nyob rau kev sib tw zaum no tsis yog ib qho yooj yim kiag. Ces thaum Theev Mas suav ib nto peb xwb, Tswb yeej paub zoo hais tias Yim Leej tseem yog tug nyuam yaus xwb, thiab ib txwm yeej tsis tau haus cawv dua li. Ho cov tub kawm los sis cov tub peeb zeej no sawv daws yeej yog tib co uas nyiam nyiam haus dej haus cawv xwb, thiab cov cawv cub nyob rau txheej thaum ntawd mas yog hais tias tsis khov tiag haus tib khob xwb twb qaug lawm, haus peb khob xwb ces ntog nrov poog ntawm chaw lawm ntag. Thaum no Theev Mas suav kiag peb xwb ces lawv sawv daws nyias twb tsa nyias fwj zom pes zaws. Yim Leej paub kiag hais tias yog nws haus tas ces nws yuav tsum ntog ua ntej lawm, txawm yog hais tias tsis muaj leej twg los muab nws ntaus los xij. Ces Yim Leej thiaj li txeev kiag txoj khawv koob txhawb zog thiab ceev kom thev dej thev cawv. Thaum nws txeev tag nrho, cov tub peeb zeej ntawd, cov tub sib tw ntawd ib nrab nyias twb tsa tag nrho nyias fwj nyias hub lawm. Thaum no ces tus nyuam hluas Yim Leej saib zoj rau ntawm nws lub hub, twb muaj ib tug tsa hlo nws lub nrig tab tom yuav luag ntaus tuaj mus rau nws lub hub. Yim Leej thiaj li nqa hlo nws lub hub thiab teb tuam tuaj mus nrov nphooj rau ntawm tus ntawd lub nrig uas nws fiav si rau ib sab. Ces Yim Leej thiaj li rov qab tig hlo los teb rho nws sab qab xib taws nplawm los mus nrov npleeb ua lwm lub hub dhia rhees thiab tawg tag nrho. Nyob rau hauv lub zeeg tiaj sib tw, sawv daws yuav tsum tau zam cov txhais hub uas dhia thiab tawg ntawd thiab. Thaum no ces Yim Leej thiaj li tsa hlo nws hub nqos nrov qoom kiag peb pas xwb, nws saib zoj cov hub uas lawv sib ntaus ntawd twb tawg npleeb peb lub kiag lawm. Thaum leej twg lub hub tawg kiag lawm ces tsis muaj cai yuav sib tw mus ntxiv, vim hais tias nws lub hub xwb nws twb saib xyuas tsis tau lawm, txhais tau hais tias nws tsis muaj tsab peev xwm uas yuav tiv thaiv tau nws tus kheej yog hais tias yeeb ncuab ntaus tuaj tiag. Ces tshuav lawv 12 leeg. Yim Leej saib kiag ib tug twb tib laj tuaj mus, Yim Leej khoov kiag dhau plaws ib tug twb ntsiab ntho nws lub hub, ua ciav twb hnov ib lub hub nyob rau tom nws ib sab tawg hlo nrov npleeb lawm thiab. Thiab lub hub uas tawg thib plaub ntawd ces yog tus uas ntaus lub thib ob thiab thib peb ntawd tib leeg xwb ntag. Txhais tau hais tias nws twb ntaus tawg peb lub lawm, ho ib lub yog Yim Leej ntaus tawg. Thaum no sawv daws pom hais tias Yim Leej yog tus me tshaj, yog hais tias ntaus kom tau Yim Leej lub kom tawg ua ntej yuav yog qhov yooj yim tshaj li yuav mus txeeb ntaus lwm tus li. Ces sawv daws thiaj li los mos rau yim leej xwb thiab lauj. Ob tug mos tsau tsi tod tuaj mus, tiam sis lub hub mas yeej puag zoo zoo rau ntawm qab qhov tsov xwb ntag. Yim Leej saib zoj ces nws thiaj li tso sa ntws rau tus dhia los zej zog tib tuam rau ntawm nws xub pwg, dhia kiag siab txij nkaus taub hau, ncaws nrov nphooj tuaj mus rau tus sab tom no, qe ntsej ua rau nws fiav si nkaug nroos rau nram hav. Yim Leej thiaj li caij kiag rau saum ib tug xwb qwb, ces ib tug Yim Leej muab ntaus ua nws nkaug nroos rau pw nthi nrov kloog rau hauv. Nws lub hub dov lam ntawm ib sab, tus tij laug uas ntaus tau peb lub ntawd lawm nws thiaj li los muab lub hub ntawd tsuj kiag tawg nrov plheeb lawm thiab, txhais tau hais tias nws ntaus tau plaub lub lawm. Thaum no Yim Leej thiaj li cev hlo nws lub hub rau tus uas nws caij ntawm xwb qwb ntawd hais tias, Na, tua kuv lub hub. Tus ntawd nws tsis paub dab tsi li, xav zoj hais tias ua cas Yim Leej ho muab rau nws tua, ua tos nco Yim Leej twb muab nws lub ncaws tawg nrov plheeb lawm. Thaum no nws thiaj li npaj tab tom yuav muab Yim Leej lub hub tsoo no. Nws tsa hlo Yim Leej rov qab txeeb nkaus tau, ces Yim Leej thiaj li tib plhaw ntawm nws xwb qwb dhia kiag mus ncaws nrov nphooj rau ntawm tus tij laug uas tsuj tau plaub lub hub ntawd tawg, ntaus tau plaub lub hub tawg ntawd, nrov toog nws nrab qaum ua rau nws nkaug nroos rau nram hav, tuaj mus pheeb kiag rau ib tug ncej, tiam sis nws kuj muab lub hub txav zog tom ntej. Thaum no nws mam saib no nws lub hub twb xub tsoo rau tus ncej vim nws qaug dhau lawm, lub hub twb nrib kiag lawm. Nws thiaj li tig hlo los saib rau Yim Leej, nws thiaj li npau taws vog, saib zoj ua ciav Yim Leej twb ntaus tau peb lub hub tawg lawm, tshuav ib lub ntxiv xwb ces twb caum cuag tus tij laug uas tshaj lij dua ntais ntawd lawm. Ua ciav tos nco twb muaj ib tug ncaws kiag nrov vwg tod tuaj mus rau Yim Leej. Yim Leej thiaj li muab nws lub hub tib pov kiag ya kiag rau puag saum ntuj. Lub ncaws taw ntawd tuaj mus nrov nphooj rau ntawm Yim Leej hauv siab ua rau Yim Leej txiaj loo nrov poog swb zog. Tiam sis nws saib zoj, Yim Leej lub hub tsis tau tawg ho tseem ya nrov fwj rau puag saud lawm. Thaum no nws mam nco hais tias thaum nws muab Yim Leej ncaws ntawd Yim Leej twb vuag tau nws lub hub chua kiag mus lawm thiab. Yim Leej thiaj li muab nws lub hub tib pov rau nram hav, nws thiaj li tib plhaw dhia tuaj mus txais nws lub hub, ces Yim Leej thiaj li dov lam rov qab los txais nkaus tau nws lub hub thiab. Thaum nws mus txais nkaus tau nws lub hub, nws mam saib kiag ua ciav Yim Leej twb muab ntaus tawg ob sab lawm, tsuas yog hais tias tseem sib dhos zoo xwb, ua rau nws mas mob siab kawg nkaus. Tiam sis Yim Leej lub hub cov cawv nyob rau hauv tseem tsis tau tag. Yim Leej thiaj li rov qab tsa hlo nqos kiag ob peb pas ntxiv. Thaum no nws sawv tsees qhov muag daj pes vog, xam kiag lawv tseem tab tom sib ntaus vij voog. Thaum no ces tshuav lawv xya leej nyob rau hauv lub tshav sib tw no xwb lauj. Yim Leej thiaj li muab kiag nws lub hub txawb kiag rau hauv av. Muaj ob tug ntawd thiaj li saib zoj cia Yim Leej muab nws lub hub tso rau hauv av ces nkawd thiaj li nkag nav los. Yim Leej thiaj li dhia ncaws nrov nphooj rau ntawm qe ntsej uas nws nkag nkag, ib tug tod nkag tod los thiab. Yim Leej thiaj li rho kiag ko taw ntxig kiag rau nws lub hub thaum cov cawv twb tag lawm. Yim Leej thiaj li tib dig nws lub hub pov rhees mus rau ib tug tab tom nkag nav tod los. Thaum no nws txais nkaus tau Yim Leej lub hub, nws mam saib nws lub no twb poob nrov pleeb hauv lawm thiab lauj. Ib sij hnov ib lub hub tawg nrov npleeb npleeb xwb. Thaum no ua ciav nyias twb tawm nyias tag, Yim Leej mam saib kiag nws tseem tuav rawv nws lub ncauj hub ntawm tes, tiam sis tshuav kiag nkawd ob leeg lawm xwb lauj. Tshuav kiag tus tij laug uas ntaus tau ntau tshaj plaws thiab tshuav kiag Yim Leej. Yim Leej ntaus tau tsib lub, ho nws ntaus tau rau lub. Tag nrho lawv muaj 15 leej, txhais tau hais tias muaj ob lub xyov nws tawg nws li cas li lawm. Yim Leej nkawd thiaj li yog ob tug uas ntaus tau ntau tshaj plaws xwb. Thaum no ces Yim Leej thiab tus tij laug ntawd nkawd sib zam zis seb leej twg yuav yeej ntag. Ua rau Theev Mas yeej xav tsis txog li hais tias Yim Leej yuav sib tw los txog qhov ntawm no thiab. Nkawd ob leeg thiaj li tso sa ntws tod tuaj mus, koj tso sa ntws tod koj tuaj, ho kuv tso sa ntws tod no tuaj. Ob leeg muab ob lub hub tib pov rau saum ntuj, txhawm rau qhov kom ib tug ntaus txhob tau yus lub hub. Thaum dhia tod tuaj mus ces tus tij laug nws laj nws sab caj npab tod tuaj, ho Yim Leej nws paub hais tias thaiv los yuav tsis nyob vim rau qhov hais tias nws lub zog me thiab nws tus neeg me dua. Yim Leej thiaj li dhia kiag ntswj pes lees khoov nkoos dhau plaws lub caj npab laj ntawd nrov vwg rau sab tod. Yim Leej txawb ntua nrov kloog rau tom no, thiab txais nkaus tau nws lub hub uas nws muab pov sab tod tuaj. Ho tus tij laug ntawd nws dhia kiag dhau plaws rau sab tod, nws txais nkaus tau nws lub hub lawm thiab ntag. Thaum no ob tug me mas qaug poj qaug poog, cov cawv nce rau Yim Leej xwb qwb los mus rau saum taub hau, ces ua rau Yim Leej qhov muag daj pes vog. Nws pom lais pes txiav tod tuaj mus, Yim Leej sawv tsees nrov lam rau tom ntej. Ua ciav tus tij laug ntawd twb mus tsaus tsi ntsiab ntho rau tau ntawm Yim Leej caj dab, ces nws thiaj li muab Yim Leej nqa hlo ua nws ko taw tuam tuam tsis cwm av. Thaum no Yim Leej saib zoj nws lub hub uas nws tuav rau ntawm qhov tsos lawm xwb thiab. Yim Leej ncav tes mus ntaus yuav tsis txog lawm, thiab cas tus tij laug no nws ho tsis ntaus Yim Leej lub hub, ho los ua phem rau Yim Leej lawm lauj. Ces Yim Leej thiaj li ntxig tes kiag rau hauv nws lub hub. Ces thaum no Yim Leej xav zoj hais tias yog nws tsis ntaus tus tij laug ntawd lub hub kom tawg, ntshe Yim Leej yuav sab tshaj qhov no, yog thaum lub hub tawg lawm ces tsis muaj cai sib tw lawm. Yim Leej thiaj li ntsiab ntho ntawm nws lub ncauj hub, ho tseg to qab ntawd fiav los mus nplawm nrov pleeb ua nws. Lawv xav hais tias ntshe ob tug ob lub hub yuav tawg thooj txhij no, ua ciav qib teb ua nws tus tij laug ntawd lub hub tawg ntsoog tag nrho, ho Yim Leej lub tseem nyob li qub. Thaum no nws thiaj li sab tes saib kiag rau cov hmoov hub uas zeeg tshaw rau hauv, ces lawv thiaj li qw zom zaws hais tias tsis muaj cai sib tw lawm. Nws thiaj li tso plhuav Yim Leej poob nrov poog los mus zaum ntua rau hauv, Yim Leej nkag nkag. Lawv thiaj li qw zom zaws sab nraud tuaj hais tias Yim Leej lub hub tsis tau tawg, Yim Leej lub hub tsis tau tawg. Mas qhov Yim Leej lub nws tsis tau tawg, mas tus tij laug lub ntawd nws twb yeej yuav tawg ua ntej lawm. Yim Leej lub tsuas yog ib nyuag mus tsoo xwb, ces thiaj li ua rau lub hub ntawd tawg tag. Thaum no ces thiaj li ua rau Theev Mam tsis tshua txaus siab, vim rau qhov hais tias nws tus xib fwb uas yog Mos Nyob Lwj twb yeej hais nrees lawm hais tias tsis cia rau Yim Leej mus sib tw. Tab sis Yim Leej pheej yuav sib tw, vim rau qhov sib tw hauv vaj loog xwb, tsis tau yog sib tw txiav txim. Txawm rau qhov xaiv tus tub ntsuj tshaj li yuav mus sib tw, tab sis thaum no ces cov tub pej xeem sawv daws twb qw zom zaws hais tias Yim Leej yog tus tshaj li dua ntais, Yim Leej yog tus tshaj li dua ntais. Tiam sis Theev Mam yeej hais tias txawm yog Yim Leej yuav yog tus yeej lawm los Yim Leej yuav tsis muaj cai mus sib tw. Thaum no Yim Leej txawm yuav thov Theev Mam thiab Tswb nkawd mus li cas los Tswb thiab Theev Mam nkawd yeej hais tias Yim Leej nws tseem yau dhau lawm, thiab xib fwb Mos Nyob Lwj tsis pub rau Yim Leej mus sib tw. Vim hais tias Tswb twb tau hais Yim Leej lub npe rau Mos Nyob Lwj lawm, tiam sis Mos Nyob Lwj yeej tsis kam. Ces thaum no Yim Leej thiaj li tau mus thov xib fwb laus uas yog Mos Nyob Lwj hais tias, Xib fwb, thov koj tso cai rau kuv mus sib tw zaum no thiab. Mos Nyob Lwj thiaj li hais tias, Koj tseem yau heev, koj txuj yeej siab kawg, kuv yeej paub, tiam sis koj yau dhau lawm. Yuav yog hais tias koj yeej luag xwb, yog hais tias thaum koj swb luag lawm, thaum no koj yuav sab. Yim Leej thiaj li hais tias, Txawm li ntawd los kuv yeej kam tag nrho. Yog tias zaum no kuv tsis tau sib tw, ntshe kuv yuav tsis zam txim rau kuv tus kheej li. Xib fwb, koj yeej paub zoo hais tias yawg Phas Nyas Xis yog tus rhuav tshem kuv lub neej tag nrho. Hauv kuv sim neej kuv tsuas muaj kuv niam xwb, thiab kuv niam tais yawm txiv xwb. Tiam sis peb lub zej zog raug yawg Phas Nyas Xis cov neeg tuaj muab tua tuag tas, kuv niam thiaj li tau coj kuv khiav nkag hav zoov los ntsib koj no. Yog hais tias txhob muaj yawg Phas Nyas Xis ntawd, tas no ntshe kuv niam twb tseem nrog kuv nyob, ntshe kuv twb tsis tau tuaj nyob rau ntawm qhov chaw no thiab. Vim muaj koj yog tus cawm kuv, yog li no kuv xav pauj kev ntsis siab thiab tiv thaiv lub vaj loog ntawm no txhawm rau kom kuv ho kaj siab hais tias kuv twb tau ua qee tsav qee yam, es kom kuv tus kheej ho txhob txaj muag rau kuv niam thiab kuv niam tais yawm txiv lawv cov ntsuj plig thiab. Xib fwb, txawm li cas los thov koj, thov koj ua siab loj thiab, txawm li cas los kuv yeej tsis ua kom peb lub nroog ntawm no, peb lub vaj loog ntawm no poob mus rau yawg Phas Nyas Xis li. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, qhov ntawm ko kuv kuj yeej tsis tau rhiab ntshai thiab. Txawm li cas los kuv yeej yuav tsis kam tso lub vaj loog thiab lub tsev kawm ntawm no mus rau luag lwm tus thiab raug lwm tus rhuav tshem li. Thiab kuv yeej ntseeg koj kawg, tiam sis kuv txhawj xeeb txog koj xwb. Tab sis yog koj ho hais npaum li ko lawm los kuv mam li tso rau koj koom kev sib tw nyob rau zaum no thiab. Ces thaum no lauj, yawg Phas Nyas Xis uas yog tus txiv huab tais Nplau Liab ntawd ua ntej yawg yuav tuaj mas yawg twb tau mus saib hmoov pem ib tug txiv yawg hauj sam ua ntej lawm. Ces tus yawg hauj sam ntawd twb tau hais rau yawg Phas Nyas Xis lawm hais tias kom Phas Nyas Xis tsis txhob tuaj li. Lub ntsiab tseeb mas tus yawg hauj sam yuav tsis qhia, tiam sis kev hum loj thiab vam ntau yuav ua rau yawg kob huam, kom yawg twb muaj cia liaj cia av loj thiab dav li no lawm, kom yawg kav tswj li no mus xwb. Tom qab xeeb luj xeeb lam yog hais tias yuav nthuav teb nthuav chaw, tej me tub me nyuam mam li nthuav xwb, leej twg xav tau li cas mam li nthuav teb chaws li ntawd ntxiv. Tiam sis yawg Phas Nyas Xis tsis txaus siab, ces yawg thiaj li rov qab pem lub tsev hauj sam ntawd los thiab yawg thiaj li los thov ib tug txiv yawg saub uas txawj khawv koob dub, los sis yog hais tias siv khawv koob rau fab tsaus, kom pab yawg Phas Nyas Xis. Ces thaum no tus txiv yawg saub ntawd yog ib tug txiv yawg saub uas kawm txuj los txhawm rau qhov yuav coj mus siv khwv nyiaj khwv txiaj xwb. Ces thaum txiv huab tais Phas Nyas Xis tuaj thov txog, yawg thiaj li lees tag nrho yus ua txhua tsav txhua yam txhawm rau txiv huab tais Phas Nyas Xis. Thaum no yawg Phas Nyas Xis thiaj li coj tau yawg peb tug tub peev xeem tub ntsuj tshaj lij coj tuaj mus rau yawg Saub Dub ntawd nkaug khawv koob rau. Ces yawg thiaj li muab peb tug nplog ntawd los sis yawg thaub Phas Nyas Xis ntawd peb tug tub peev xeem peb tug tub ntsuj uas yawg coj tuaj mus sib tw ntawd nkaug khawv koob rau, xa ua nws hauv siab thiab nrab qaum mas txaij zees npaum nkaus tus tsov xwb ntag. Tiam sis ntawd yog cov khawv koob uas thaum siv tuaj lawm ces nta nkaug los tsis to, riam nkaug los tsis tshab li lawm ntag. Thaum no lub twb dhau mus ob hnub, tshuav ib hnub lawm xwb ces yawg Phas Nyas Xis lawv twb yuav tuaj lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwj nws xav xav nyob li ntawm Theev Mam thiab Tswb nkawd, mas Maum Nyaj Lwj yeej ntseeg tau hais tias nkawd yeej muaj txuj khawv koob txuj ci los yeej muaj lawm, tej zaum nkawd yuav tiv thaiv thiab pab tau nkawd tus kheej lawm. Tiam sis cov tub ntsuj tshaj lij nyob rau hauv no tsuas yog muaj Yim Leej xwb. Yim Leej tseem yau heev, yuav zoo qhov yog tias nws kom yeej xwb, yog nws kom tsis yeej yog thaum lawv ntaus tuaj ntshe yuav muaj kev phom sij txog lub neej txoj sia. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li ras dheev nws xav zoj txog puag thaum ub uas Maum Nyaj Lwj tau khaws Yim Leej los tu. Thaum ntawd Yim Leej niam mas yog ib tug maum tsov xwb, nws yog ib tug nkauj tsov xwb, tiam sis nws tau los ua npau suav thov Maum Nyaj Lwj txoj kev pab. Nyob rau hmo ntawd ntuj los nag xob nroo ntig ntwg, Maum Nyaj Lwj txawm ua npau suav hais tias muaj ib tug ntxhais hluas nkauj cia li los thov Maum Nyaj Lwj los khob qhov rooj ntuj los los nag. Maum Nyaj Lwj mus qhib zoj lub qhov rooj saib ua ciav yog ib tug ntxhais hluas nkauj hov npua tib daim ntaub txaij sib kam sib kuag xwb, npliag qas nplawm. Ces txawm los hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Au yawg laus, hnov hais tias koj teeb tsa tau lub tsev kawm tub ntsuj thiab txais tos cov tub ntsuj ntxhais ntsuag. Yog li no kuv los ntawm no mas yog kuv xav los thov koj li kev pab. Kuv yuav coj kuv tus me tub los mus nrhiav nws txiv no, tiam sis mas ntshe kuv yuav coj nws mus tsis tau lawm, ces thov koj es tau koj pab lees txais tus kuv tus me tub kom loj tuaj thiab kom nws pab tau nws tus kheej. Nws yuav mus qhov twg los koj mam li tso nws mus. Ces thaum lub sij hawm ntawd Maum Nyaj Lwj saib rau tus ntxhais hluas nkauj no mas ntawm nws plab to ib qho ntshav li ntshav, ntshav yeej ntws si ti nkaus puag nram pob hauv caug, tiam sis yog to puag saum plab no tuaj, ces daim khaub tiab ntaub txaij uas nws npua ntawd los yeej los ntshav tag. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Tau kawg los mas me ntxhais, ua koj hais li koj tus me tub nyob qhov twg? Ua ciav thaum Maum Nyaj Lwj hais tias tau kawg los mas no xwb ces nws txawm hnov dheev thiab hais tawm plaws rau nraum saum yaj no. Xob nthe ib teg nrov ntwg, Maum Nyaj Lwj mam li mloog ua ciav nraum zoov ntuj los nag vig vag. Maum Nyaj Lwj txawm mloog no ua ciav hnov ib lub suab quaj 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 tas zog, thaj tsam li ntawm cov me nyuam yaus 3 xyoos ntawd ntag. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li tawm mus saib, qhib kiag qhov rooj no ua ciav tib tug nyuam yaus muab cov niag cag suab coj los npua hnav xwb, zaum tib pob ntawm taw rooj quaj quaj ncav tes ncuv rau tom hav fab tsaus ntuj tsaus teb nti. Maum Nyaj Lwj tus tsau cig npluj nplis, Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Me tub, ua cas koj nyob ntawm no? Koj tuaj qhov twg tuaj? Nws quaj quaj hais tias, Kuv yuav nrog kuv niam mus, kuv yuav nrog kuv niam mus. Quaj ncav tes ncuv rau tom hav zoov lauj. Thaum no ua ciav xob tib laig, Maum Nyaj Lwj mam li saib kiag tib tug tsov txaij zees xwb ntag. Tus tsov zaum tib pob ntseg ntsoos tod. Thaum no ua rau Maum Nyaj Lwj ceeb plhaw. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Me tub, los lawm hauv tsev no. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li tsaws hlo tus me nyuam quaj quaj ncav tes ncuv xwb. Maum Nyaj Lwj thiaj li muab qhov rooj qos kiag rau, ces Maum Nyaj Lwj thiaj li coj tus me nyuam ntub ntub nag coj los so tsuag tsuag, thiab muab nws cov khaub ncaws uas yog tej niag cag suab ntawd daws tsuag tsuag pov tseg. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Me tub, koj lub npe hu li cas? Nws thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Kuv hu ua Yim Leej no. Yawg, thov koj hais kom kuv niam tos kuv thiab. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Koj niam nyob qhov twg? Nws thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Kuv niam coj kuv los tso no ces kuv niam cia li mus lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwj nws thiaj li hais tias, Koj nyob ntawm no ntes tawm na, yawg mam li mus hais seb koj niam puas tos koj lawm. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li sawv tsees, nws thiaj li mus txog kiag ntawm qhov rooj thiab daws zoj nws rab riam coj los sia kiag ntawm duav. Maum Nyaj Lwj saib zoj rau nram tag nws rab ntaj nyob rau nrad, tiam sis Maum Nyaj Lwm thaj niam nqa, ces Maum Nyaj Lwm thiaj li tawm plaws mus lawm. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau nyuag tsam ib nyuag cis ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab tau lus mloog Maum Nyaj Lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.